Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hunyo 22, tuiga 2024. Sabado kitang adlaw sa mga kabombo naton sa gihapon ini mo alagan mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Lalaki ginapatihan nga nagkomiter sang suicide. 48 cubic meters ang basura nakuha sa City Environment and Natural Resources Office sa Dungon Creek, may kangot sa ilang preparasyon sa pagbabaha subong tigululan. City Engineer's Office nag-ako nga may ara sang kontribusyon sa pagbaha ang iban nga mga unfinished o kung wala pa matapos nga ongoing project sa mga karsada diri sa syudad. Regional Development Council chairmanship mabakante sa Tion, kamaging functional na ang Negros Island Region. Governor Arthur Toto Defensor Jr. ginaduso nga mangin masunod nga RDC chairman. Kag ano ayhan ang epekto sa sining pagpauntat ni Mayor Jerry Trenia sang mga proyekto sang Iloilo City District Engineering Office nga ginpatigayon ni Congresswoman Jam Baronda. May palabuton pabalayang pondo abe sa aton sini mga kabombo from the national government, bulig, no, para iyang makadugang sa mga proyekto diri banwa. Istoryan taman inagkaroon sa aton sini pa rin iyang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay Saudo. Samtang palasyo nagpahayag nga ang pagpangharasang China ini kuno armed attack. Maghambag ka nga armed attack ano haw sa aton sini nga mga kabumbo. Di bala gin-atake ikaw nga ang nag-atake si mo armado? Oh, adtong mga insect nga to, no, armado to sila sa binangon, wasay nga gagmay, kutsilyo, mga matalom sini nga hinaniban, hindi pa to kuno armed attack. Sa mga opisyal naton sa Malacañang, hulaton taya no? Hulaton taya nga paarakan kita sa 50 caliber, no? Girahon kita sa bumbahan kita sa kanyon sa Chinese Coast Guard, magkalawasaag ang aton siniya nga mga floating assets, maglalapta sa West Philippine Sea ang lawas sa aton siniya nga mga soldado, kag dira pa lang iya mahambal kita nga this is an armed attack, no? Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Flash report na check ta si Bombo Jomar Villa may nalumos sa DNA. Jom, sa report please come in. Pambusap kinapahayagin bawian kit sa nga kabuhi kini nga 16 anyos nga lalaki matapos kinapahayag nga nalumos ini siya samtang nagapaligo diri karon sa may area sa Fort San Pedro, Iloilo City proper. Sa subong matinion po dato nagandugunon tani ang alias si ni Jenard, no, do siya ning nakasalom kay na kag nakasapog gini sa sining biktima. Bali ikaw gito kina nagsalom to? Sir. So pag uyat mo to pagpasaka mo nung status ang biktima ni? Nakaya, sir. Nakaya na. So conscious sa ginhawa? Wala na, sir. Wala na. So din mo siya dapit nga ginsalom tunga pa or Tunga, sir. tunga pa? Tunga. Ano sa salom nalugdang sa? Lugdang. Nalugdang, sir. Kaya kaya ginapuno. Ano lawas sa tubig. Okay. Ano dugay na siya nakahulog? Mga sa oras na. Sa oras na. Anong oras sila kinanaligo ni? Alas 7.
Then, Alas 7. TV, nag-dive sa mga alas 9. Ah. Tapos sa sa alas 10. So na nag-ano, sagli, basi naka-ano siya? Basi nakabunggo sa ako nabiringan. Kaya diri sa Port St. Pedro, kung diri ka sa kilid-kilid, may mga bato natin. So may pila siya, ha? Wala lang ko balo, sir. Kay Ginguyot, pero tapos nasaka na ako lang, sir. Tapos, yung-interview ko sa Okay, ikaw na to ano to, ginbuligan mo to? sir. So why ka ba? Aging sugo ko ka piyaon yung to pwede sa kakapaligo. So kay ako balak si Mote kung ano matabo si Mote. Nag-uuman ko, paglumpat ko, pag sa timinga, naging nagka-oyatiin. Pagbutwa ko. So doon nag-volunteer na maglumpat to? Ako nag-volunteer maglumpat, kagkwaon siya. Pero may mga Coast Guard na kinanga nagabulig sa rescue? Wala pa, sir. Uli lang Coast Guard, sir. So doon ikaw kaligin, anay? Uli lang. Kinayo lang, ha? May dua ka tao, kami nagpangita, tila nila nakita, di ako nakita nila. Dua kami to. Ay. Pero Siya digli nakasalom. Pila nagalida po to? 13 anyos, bumutang pa siya nagsalom ni Kina. O galing kay do ulihin na tanan, amo to nga pagkita ko no, nga do tigaan ng lawas, kag basikon naka inom sang madamo nga tubig kay do bloated ko no. Ang iya si nga busong based diri sa pagresponde nila di. Tapos mga residente dire karo sa bayan sa Sambit nga lugar. Ang sari na pakigangutan naton diri ang pakaisay plastar naton og galing karon. Sige. Kay Alright, Jones, balikan ta ka. Consolidate lang da. Ari na ang Bombo News Center. News Center, please go ahead. Komentaryo, drama at Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Hunyo 22 ng 2024. Sa ating mga headlines, Taal Volcano muling nakapagtala ng degassing activity ngayong araw ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang Armed Forces of the Philippines naman pinawi ang pangamba ng publiko ukol sa pagdaan ng 4 na Chinese ship sa karagatang sakop ng Balabac, Palawan. Si Vice President Sara Duterte ipapatawag pa rin daw at uubligahin na dumalo sa budget hearing ng Kongreso para naman sa Department of Education. Samantala itong training vessel ng Korean Coast Guard dumaong sa Manila, South Harbor. At sa ating police report, 6 katao ang nasagip matapos na lumubog ang sinasakyang pump boat dahil naman sa storm surge na naitala doon sa lalawigan ng Cebu. Sa ating balita sa ibayong dagat, 6 na drone ng Houthi rebels sinira ng Estados Unidos. Habang sa ating balitang palagkasan, free agent guard na si Malik Monk muling o posibleng pipirma na ng $78 million na extension kasamang Sacramento King. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling nagkaroon ng degassing activity mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng Taal Main Crater. Ngayong araw lang po yan ng Sabado. At ayon nga sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sa pamamagitan ng Agoncillo Observation Station ay nangyari ang pagbuga ng usok kanina yang 1:30 ng madaling araw hanggang nitong 7:55 ng umaga. Sinasabing sinyalis ito ng patuloy pa rin na abnormalidad ng Bulkang Taal. Kaya naman, may tsansa pa rin ng mas malalakas na phreatic eruptions. Maliban nga dito, may mahinang pagyanig din na na-monitor sa naturang bulkan sa mga nakalipas na araw. Nakitaan din ito ng pamamaga ng lupa at iba pang volcanic activities na may tuturing pa rin na abnormalidad. Dahil nga dyan ay pinapaalalahanan ng publiko na iwasan ang paglapit sa volcano
Island upang maiwasan ang panganib na maaaring dalhin kapag may mga biglaang pagsabog. Sa iba pang mga balita, pinawi ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ang pangamba ng publiko kasunod huyan noong namataang 4 na Chinese warship sa may katuwigang sakop ng Balabac, Palawan. Ito ay kasunod na rin ang unang pahayag ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na dumaan lamang ang 4 na barko sa naturang lugar. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, sumagot naman ang mga naturang barko sa radio challenge na ginawa ng Armed Forces of the Philippines. Natukoy aniya ang mga barko na tinatahak ang direksyong Timog Kanluran. Batay sa record ng AFP, ang 4 na Chinese vessel ay namataan 12 nautical miles ang layo mula sa Palawan noong Hunyo 19 ng kasalukuyang taon. Kinabibilangin ito ng 2 destroyer na Luyang 3 at Renhai kasama ang isang frigate na Jiangkai 2. Ang pangatlong barko naman ay isang replenishment oiler na Fuji. Lahat ng mga barkong namataan ay pawang mga barko ng isang People's Liberation Army Navy. Paglilinaw ni Colonel Trinidad, ang naturang lugar ay malimit daanan ng mga international vessel na nagagawi sa katubigan ng bansa. Ayon sa Armed Forces of the Philippines spokesperson, ang kapabilidad ng bansa na i-monitor at magresponde sa mga dito ay patunay sa commitment ng Armed Forces of the Philippines na protektahan ang teritoryo, karapatan at soberanya ng Pilipinas. Nananatili aniyang vigilant ang Armed Forces of the Philippines para mabantayan ang maritime interest ng ating bansa. Sa karagdagan pa nating balita, binigyang diin ni Gabriela Representative Arlene Brosas na kailangan pa ring dumalo ni Vice President Sara Duterte sa mga pagdating o pagdinig sa budget deliberation ng Kamara de Representantes para yan sa pondo ng Department of Education. Yan ay sa kabila ng kanyang pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng naturang ahensya. Ayon nga kay Brosas, obligado pa rin si Vice President Sara na ipaliwanag ang mga issue kaugnay sa malubhang sitwasyon ng sektor ng edukasyon sa ating bansa, pati na ang naging pagtugon doon sa mga kinakaharap na problema. Dagdag pa niya, kailangang suriin ang bagsak na performance ng Department of Education at krisis umano na kinakaharap ng sektor ng edukasyon sa ilalim ng pamumuno ng Vice Presidente. Nabatid na mababa ang rank na nakuha ng Pilipinas pagdating sa creative thinking at yan ay sa ilalim ng Program for International Student Assessment o PISA. Umaasa naman si Brosas na matutugunan ang mga naiwang mga problema dyan sa naturang ahensya kapag nakapagtalaga na ng bagong kalihim. Bombo International News. Iniulat ng US military ang pagsira nito sa 6 na military drones na umano'y ginagamit nitong mga rebelding Houthi dyan ho sa may bahagi ng Red Sea. Batay sa report ng US Central Command, 4 na nautical drones at 2 aerial drone ang sinira sa katubigan ng Red Sea malapit ho dyan sa may bahagi ng Yemen. Nakasaad sa ulat na ang mga sinirang drone ay ginagamit nitong mga rebelding Houthi na palaging naglulunsad ng mga drone attack dyan ho sa may Red Sea bilang bahagi ng kanilang taktika sa pag-atake nga sa mga commercial vessel na dumadaan sa naturang lugar. Bago nito, iniulat din ng US Central Command na sinira nito ang isang ground control station na umano'y hawak ng mga Houthi rebel dyan ho sa Yemen. Ang presensya ng US sa naturang rehiyon ay bahagi ng tugon nito sa sunod-sunod na mga pag-atake ng rebelding Houthi sa mga dumadaang barko sa lugar kasama na ang Gulf of Aden. Kasunod ng mga pag-atake ng Houthi sa mga barko, inako ng Estados Unidos at ng kaalyadong United Kingdom ang pagprotekta sa mga dumadaan na barko kasama na ang sunod-sunod ding pag-atake ng naturang mga rebelde. Maalalang ang mga naturang rebelde rin ang itinuturong nagpalipad ng missile na tumama sa MV Tutor na kinalululanan niya ng 21 Pilipino.
Isa sa kanila ang pinaniniwalaang nasawi at nasa loob ng barko nang tuluyan itong lumubog sa karagatan. Sa iba pang balita, hinilala ng Commission on Audit ang Commission on Elections. Yan ay kaugnay ng maayos umanong paggasta noong Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ang sa report ng Commission on Audit na gamit ng naayon sa nilalayon ang inilaan at nasunod naman ang panuntunan na itinakda ng pamahalaan. Sa isang special audit report na pagpasyahan ng Commission on Audit ng mga gastos na natamo ng poll body para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 ay hindi nakitaan ng questionabling mga transaksyon at paglalaan ng public funds. Ito ang unang pagkakataon na ang Commission on Elections ay binigyan ng pagkilala ng Commission on Audit para naman sa transparency at kahusayan nito kaugnay doon sa paggasta sa mga electoral activities. Kaya naman, isang kopya ng report ang iniharap ni dating Commission on Audit Supervising Auditor Juvie Evangelista Onya kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pinasalamatan din ng komisyon ang mga katuwang na mga tanggapan kaya naman naiproseso ng maayos ang paggamit ng pondo na inilaan para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Samantala, kinilala naman ng Department of Information and Communications Technology itong National Bureau of Investigation matapos ang matagumpay na pagkakaaresto ng mga tauhan nito sa 3 individual na umunoy sangkot sa serye ng panghahak sa mga website ng gobyerno sa mga nakalipas na buwan at taon. Maliban sa websites ay na-access din ng mga ito umano ang sistema ng ilang bangko, private sector, maging ang mga Facebook accounts. Ayon sa ahensya, anumang oras ay nakahanda silang magbigay ng asistensya sa NBI at tumayo bilang technical consultant. Magbibigay rin ito ng mga mahalagang impormasyon nang sa gayon ay makatulong sa pagpapalakas ng kaso laban sa mga nahuling suspect. Ibinunyagi ng Department of Information and Communications Technology na sila man ay parte ng National Cybersecurity Interagency Committee na kung saan may mandatong magbigay ng intelligence at technical information sa mga kasong ito. Tiniyak rin ng ehensya na sila ay makikipag-cooperate sa mga pangunahing enforcement agency sa paghuli sa iba pang mga cybercriminal. Samantala, dumaong ang training vessel na TS Badaro ng Korean Coast Guard sa Pier 15 dyan sa lungsod ng Maynila. Ito'y bahagi ng South Harbor ngayong buwan po yan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. May lulan ito na tinatayang 100 na Korean crew at mga kadete. Mayroong kapasidad na 4,400 gross registered tonnage at yung haba nito ay nasa 121 meters at ito ay malaki kumpara dun sa ibang mga barko na dumadaong sa naturang pantalan. Matatandaan na nagkaroon ng pre-arrival meeting kamakailan sa pangunguna ng Port Management Office, National Capital Region South at katuwang ang Philippine Coast Guard, Bureau of Quarantine at iba pang mga shipping agents at service providers. Layunin nito na mapalakas pa ang ugnayan ng dalawang bansa para naman sa pagpapaigting pa ng depensa nito. Samantala, sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Department of Social Welfare and Development patuloy na inaaral ang ilulunsad na mobile data gathering application para naman sa real-time reporting nila tuwing may mga sakuna na tumatama sa ating bansa. Alamin natin ang iba pang mga detalye niyan sa report ni Bombo Joanna Martinez. Patuloy na inaaral ng Department of Social Welfare and Development ang Advanced Data Gathering for Assistance Preparedness for Protection software application na maaaring gamitin ng ahensya upang makakalap ng mga komprehensibong impormasyon na kanilang kakailanganin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Mahalaga raw ito lalo na sa Disaster Response Command Center upang malaman ang bilang ng mga apektadong pamilya, partikular na ang mga taong namamalagi sa evacuation center kung sakali mang tumama
tumama na ang sakuna sa kanilang lugar. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Disaster Response Management Group Diana Rose Escahipe, ito raw advanced data gathering software nila ay gagamitin sa kanilang DRRC at maging sa mga mobile command center na nakatalaga naman sa kanilang field offices. It is important in our planning na maging very specific and that we address the needs, and the only way we would know that is to be able to get accurate data and of course disaggregated data na tinatawag. Like for example, in our evacuation centers, ilan po ba dito ang buntis? May mga PWD po ba? So with this software that we are currently working on, we will not be only identifying ilan ang mga tao sa isang evacuation center. We will also be obtaining this very, very important data that we can use in our planning and in our response operations po. Inilahad din nila na magdadagdag din sila ng mga gadget upang ang kanilang mga field workers ay makalagay rin ng mga halagang data galing sa ground upang diretso ring makapunta sa central office. Ang mga impormasyon daw na pumasok ay kanilang aaralin bago gumawa ng critical na desisyon o kung kakailanganin nila ng tulong ng iba pang ahensya ng ating gobyerno. Sinabi naman ni Special Assistant to the Secretary for Disaster Response Management Group and Concurrent Director of National Resource and Logistics Management Bureau Leo El Quintilla na kung matapos daw ang ginagawang pag-aaral dito ay kagad silang maglulunsad ng pilot implementation at mismong deployment ng system para raw kung anumang hydromet hazard ang dumating ay kaagad na makakagawa ng incident report ang ahensya. Samantala, bukod sa naturang advanced data gathering for assistance preparedness for protection software application, ay plano rin nilang iarangkada ang mobile command centers at maging ang mobile kitchen cart na siyang lubos na makatutulong para sa mga government agencies at sa kapwa nating Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, bumaba pa ang pwesto ng Pilipinas sa Energy Transition Index. Batay ho yan doon sa pinakahuling ulat ng World Economic Forum. Batay sa report, bumaba na sa ika-105 pwesto ang Pilipinas mula sa 120 pwesto na bansa o 102 po na bansa na sinukat sa Energy Transition Index. Ito ay isang paraan para masukat ang kahandaan at progreso ng mga bansa sa energy transition. Dating pang 74 na pwesto ang Pilipinas. Ang bawat bansa ay binibigyan ng akmang score mula 0 hanggang 100 kung saan ang 100 ang pinakamataas. Dito ay nakakuha lamang ang Pilipinas ng score na 48.4, mas mababa kumpara sa 50.2 na score ng Pilipinas noong nakalipas sa taon. Sa Southeast Asia, ang Pilipinas ay nahuhuli sa mga kalapit na bansa katulad ng Vietnam na ika-32 pwesto, Malaysia ika-40 pwesto at itong Indonesia ito namang pang-54 na pwesto, ang Thailand pang-60 pwesto, ang Singapore ay pang-64 na pwesto, ang Laos People's Democratic Republic pang-72 pwesto, ang Cambodia ay pang-77 na pwesto at Brunei Darussalam na ika-76 na pwesto. Samantala, nangunguna naman sa Energy Transition Index ngayong taon ay ang Sweden, sinundan ho ito ng Denmark at pangatlo naman ang Finland. Kabilang sa mga nagsilbing basihan ng naturang index ay maayos na distribusyon ng enerhiya, security at sustainability ng ginagamit na enerhiya, innovation, energy infrastructure at maging human capital at iba pa. Dito naman, balik sa mga karagdagan pang balita, mga kaganapan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Niyanig po ng 5.5 magnitude na lindol ang ilang parte ng Kabikulan. Naitala ito kaninang alas 8:41 ng umaga. May lalim yan na 10 kilometro at tektonik ang pinagmulan. Ibig sabihin, resulta ito ng paggalaw ng mga bato sa ilalim ng lupa, yung tinatawag na tectonic plates. Natukoy naman ang epicenter sa layong 78 kilometers sa northeast ng Gigmoto, Catanduanes. Bagyang naramdaman ang lindol sa Tabaco, Albay at iba pang lugar sa nasabing rehiyon.
Samantala, iniulat ng Bureau of Immigration ito hong matagumpay nitong pagkakaharang sa Ninoy Aquino International Airport at Cebu Airport kamakailan sa dalawang Amerikanong nahatulan ho ng sex crime sa kanilang bansa. Kinilala ni Immigration Commissioner Norman Tansinco ang mga pasahero na sina Danny Albera Rodriguez, 52 anyos, na naharang ho dyan sa may Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 noong Hunyo 17. At ito naman hong si Kenneth Allen Rodel sa 72 anyos na hindi nakapasok ho dyan sa may Mactan Cebu International Airport noong Hunyo 10. Ayon kay Tansinco, kaagad na inilagay ang kanilang mga pangalan sa immigration blacklist at pinagbabawalan itong makapasok ng bansa dahil sa pagiging undesirable alien nito. Idinagdag niya na ang dalawang pedophile ay mga rehistradong sex offenders nga na nasa ilalim ho ng Philippine Immigration Act ay tinuturing na excludable aliens dahil sa pagkakakonvict ng mga ito sa mga krimen na may kinalaman sa moral turpitude. Napag-alaman na noong 2003 ay hinatulan itong si Rodriguez ng 2 counts ng sexual assault sa ikalawa at ikatlong antas kung saan ang mga biktima ay wala pang 14 years old. Sa kabilang banda naman, si Rodel ay nahatulan noong 2004 para sa sexually molesting at paggawa ho ng mga mahalin na gawain laban sa isang 12 anyos na biktima. Sinabi pa ni Tansinco na ang pagharang sa dalawang pedophile ay naging posible dahil sa isang dekada ng pag-aayos ng kooperatiba sa pagitan ho ng gobyerno ng Estados Unidos at Pilipinas kung saan ang una ay nangakong magbigay sa huli ng paunang abiso tungkol ho yan sa mga nagbabiyahing mga sex offenders. Sa karagdagan pang balita, nanawagan ng grupo ng mga guro sa pamahalaan na magpatupad na ng komprehensibong pagbabago at reforma sa basic education system ng Pilipinas. Ginawa nga ng Teachers Dignity Coalition ang apela kasunod na rin ng paglabas ng dalawang magkasunod na pag-aaral kung saan ang mga estudyanteng Pinoy ay nahuhuli na naman sa critical thinking kumpara yan sa iba pang Asian students. Ang isa pang pag-aaral ay nagsasabi naman na nauubos ang oras ng mga guro dahil sa kanilang napakaraming administrative task at suspension ng mga klase. Apila nga ng Teachers Dignity Coalition, kailangan ng tugunan ng pamahalaan ang pangangailangan na magkaroon ng sapat na akmang mga silid-aralan, sapat na pasilidad at tamang instructional materials. Kailangan din nila na matugunan na ang pangangailangan ng sapat na teaching at non-teaching personnel upang tumugon naman doon sa pangangailangan ng mga estudyante. Matatandang sa inilabas na report ng Organization for Economic Cooperation and Development ay nasa pang 76 na pwesto na naman ang Pilipinas mula sa 81 bansa sa buong mundo. Sinusukat dito ang comprehensive o yung pag-unawa ng mga 15 anyos na mga estudyante batay sa kanilang pagbabasa at yan ay para sa mga asignatura na may kinalaman sa siyensya at matematika. Ayon pa sa grupo, ang kinalabasan ng naturang assessment ay posibleng dahil naman sa tuloy-tuloy na pagbaliwala ng pamahalaan sa mga problemang nakakaapekto na sa basic education ng ating bansa. Bombo Sports News. Pasok na ho sa quarterfinals ng Veneto Open si Asia number 2 tennis player Alex Iyala matapos talunin itong si Italian tennis player Giorgia Pedone sa score na 6-3, 6-3. Ang dominanting performance ni Iyala ay kasunod ho ng kanyang sunod-sunod na laro mula sa pagsimula ng naturang torneo. Ito ang una niyang muling paglabas sa international competition mula noong French Open na ginanap noong nakalipas na buwan kung saan umabot siya sa finals. Susunod na kanyang makalaban ang isa pang Italian vet number 99 o 91 sa World Tennis Association. Ito ho ay si Sara Errani, 37 anyos. Kamakailan lang ay sinalubungan ng Filipino tennis star ang kanyang ika-19 na kaarawan habang pinaghahandaan ang mas malaking tennis tournament sa kanyang karera. Sa
Sa iba pang balitang palakasan, posibleng pumirma ng extension itong si free agent guard Malik Monk kasama ang Sacramento Kings. Batay nga sa paunang report sa NBA, inalok itong si Monk ng $78 million na kontrata para naman sa 4 na taon na pananatili niya sa Kings. Positibo naman ang naging tugon ng Kings guard sa naturang offer kung saan ay inaasahang pipirma siya sa kanyang kontrata sa pagtatapos ng moratorium na inilatag ng NBA. Yan ay sa July 7, 2024. Si Monk, mga kabombo, ay runner-up sa 2023-2024 Kia NBA Sixth Man of the Year Award at isa sa mga maasahang reserve guard sa NBA. Bago ang pagpasok niya sa Kings noong 2022 to 2023 season, pinangunahan niya ang lahat ng reserve sa NBA na may pinakamaraming points at kumamada ng 1,110. Hawak din niya ang pinakamaraming assist kumpara yan sa iba pang mga bench players ng NBA at kumamada ito ng 370 assists. Hawak din ni Monk ang career high na 15.4 points per game at 5.1 assists per game. Samantala, bagamat hindi pa nagsisimula ang free agency sa NBA, naniniwala naman ang maraming NBA analysts na ang mga maagang kontrata na inalok kay Monk ay hindi lumalabag doon sa mga regulasyon na sinusunod ng naturang liga para sa moratorium sa ilalim ng bagong collective bargaining agreement na sinusunod ng NBA. Nakasaad dito na maaari nang kausapin ng mga team management ang kanilang mga players na inaasahang papasok sa free agency isang araw pagkatapos ng NBA Finals. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo sa pagkakataong ito sa ating panayam ngayong weekend. Dahil ngayong weekend nga, mga kabombo, ay nakatakda nga maglaban-laban ang mahigit 100 na mga basketballistang Pilipino na nasa Europa sa ilalim po yan ng Kings of Europe Tournament. Dito, mga kabombo, ay may contingent ang mga bansa sa Europa at may basketball program din para naman sa mga Pilipino. Kabilang dito ang Sweden, Denmark, United Kingdom, Poland, at Italy, pati na ang Ireland, Spain at Norway, maging yung iba pang mga bansa. No? Ngayong taon, mga kabombo, ay gaganapin dyan sa Dublin, Ireland ang torneo kung saan ay maliban dun sa mga atletang Pilipino, ay naasahan din yung daan-daang mga Pinoy at mga foreign nationals na syempre manunood sila. No? At dahil mga Pilipino kahit nasa abroad, talagang nakatutok din yan dyan sa mga basketball events. Ano? So, kapiling natin sa pagkakataong ito ang ilan sa mga makakausap natin sa pagkakataon na ito. Si Per Martin Grogard mula dyan sa Oslo, Norway, at si Kim Naboa mula naman sa Sweden, at si Leo Molina para naman sa Denmark. Unang-una, nais ko pong maitanong, makiki-update kami tungkol dito sa, ano nga ba yung tungkol dito sa tournament? Kim, Per, and Leo, pakipaliwanag para sa ating mga taga-subaybay sa tanghaling ito. Una, when I represent Sweden, Pilipinas, back then, 2019, so hindi pa ganun kami kadami, but now, the networks that we gain and from the different countries na gusto nilang sumali but we can't cater them all. Pero mas saya kami because we have already 12 nations and then palaki kami ng palaki and we're very happy na we established this through our founder si Per Grogard from Norway and then connect namin si Leo and the rest dito sa Europe. I think this year lang maraming nag-reach out sa amin ni Per na he would like to compete in Kings of Europe but unfortunately not all teams are allowed to dahil sa ano ng court at saka yung ano ng days namin dahil it's a 2 days tournament. But if you can see the videos, the photos that we have, how gaano na kami kalaki at saka ano yung mga commitments ng bawat communities, Filipino communities dito all throughout Europe. Well, this is a tournament that started way back in 2013. So this is this is going to be the 6th time we will have this tournament.
in Dublin, Ireland, this coming weekend, and it's a basketball tournament for Filipinos to play against other Filipinos in the entire continent of Europe. And then we decided gagawa kami ng tournament na ito para malaman namin sino yung the pinaka-best na basketball team. Kasi ang mga Pilipino, alam naman natin mahilig talaga sa basketball dito sa Europa. Yun ang nangyari. And then secondly, camaraderie between Filipinos, which is what happened now na parang yung tournament namin nagiging brotherhood na. It's not only about basketball, but also building connections, building networks with other countries to strengthen the Filipino bond. Sumali kami way back after pandemic. It was a good time na magsimula ulit ng basketball, and we were invited since Denmark has a basketball team, also has a basketball program for Filipinos. And then we joined in Stockholm when they hosted Stockholm, Sweden, when they hosted the Kings of Europe. And then from then on, kasali na kami each year. I think we joined season 4 and now it's season 6. It's growing. Now 12 teams out of 10 nations. Ayun. Okay. So, sa simula nung syempre pag-usapan natin, inumpisahan ng itong tournament, gaano nakalaki yung inabot at kung gaano nakarami yung mga lumahok po dito. Sino sasagot? We have 12 teams from 10 different nations in Europe, if I'm allowed to say all the countries. So it's Denmark, Finland, Sweden, 2 teams from Norway, Iceland, Spain, 2 teams from Ireland, 3 teams from Ireland, and then we also have other countries na gustong sumali. We have Portugal waiting, we have Hungary wanting to join, Poland, and we have France and Malta. Dadami pa kami for the next tournament after Dublin. Ayun, okay. So, ito lang ang concern natin, yung iba pang mga development dyan, Pero may tanong muna itong aking katandem dito, si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, with your question. Matanong ko lamang po, with this 12 Filipino teams, paano naman po itong magiging elimination natin dito? Will it follow the FIBA format, Mr. Kim, Mr. Leo? Ginawa namin to cater lahat ng team. So first round namin is round robin. So we have 4 brackets. Group stage, we have group stage, we call it. Bracket A, B, C, and D. So each bracket have 3 teams. So they play together, and then after the ranking, we determine the ranking. So we cross over the bracket A and B, and the top 4 teams will advance to the second day, D2, and bracket C and D. Also, we have 4 teams will advance. So 4 teams will be out, but still they have 1 game to play in the second day. So yun ang natin. Then the second day, it's a knockout game. So 8 teams yung matitira. So every game is a knockout. The undefeated team who will win 3 times will be the declared champion on day 2. So ganun yung setup ng Kings of Europe. Yeah, maganda yung format kasi kahit na hindi mo nakakalaban lahat ng teams, nakakapag-socialize kayo, nakaka-encounter kayo sa iba't ibang basketball program na meron ng bawat European countries. Ang maganda dito, at the same time, nakakatikim ka ng namimiss mong pagkain from back home. Kasi isa sa mga pinoprovide ng host team. So each year nag-iiba yung hosts at depending kung saang country, doon pinaghahandaan ng bawat teams. Inaabot kami ng 1 year to prepare this. So after nitong season 6, the next day na after mag-end to, pinag-uusapan na when will be the next country hosting. Ang po namin yung development ho nitong ating mga young Filipino talent na possibly nakasama natin dyan ho sa Kings of Europe.
athletes here in Europe that want to play basketball in the Philippines. We have nagiging pedestal nila para makarating sa Pilipinas, and also to test themselves. If they are successful in the Kings of Europe tournament, then they can go ahead and test their skills in the Philippines. Okay. Sige. At kami patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyo after nitong mga development na ito. Maraming salamat at nagkaroon tayo ng pagkakataon makapag-usap kahit magkakahiwala yung ating kinalalagyan para dito nga syempre sa advokasya para sa basketball ng atin pong mga future players, lalo na dyan sa parte ng Europa. Thank you so much. Mga kabombo, nakapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang ilan po sa mga nagtataguyod ng basketball para sa mga Pinoy doon sa Europa na kasama natin sa linya ng ating komunikasyon si Pierre Martin Grugard mula po yan sa Oslo, Norway, si Kim Naboa mula naman sa Sweden at si Ginoong Leo Molina na nanggaling naman dyan sa Denmark, at yan yung mga latest information sa kanilang mga ginagawang advokasya at isinusulong para na rin sa susunod na henerasyon ng mga basketballista. Bombo Breaking News. Sa kakapasok lamang na impormasyon, mga kabombo, mga ka-Star Nation, pinalaya itong si dating Negros Oriental Congressman Arnie Tevez mula sa house arrest dyan sa Timor-Leste ayon sa konfirmasyon ng kaniyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Sa isang statement, kinumpirma ni Attorney Topacio ang report na inilathala ng media doon sa Timor-Leste na ipinag-utos nga ng tribunal na nagsasagawa ng extradition proceedings na si ni Tevez ang pagpapalaya sa dating mambabatas mula sa house arrest. Subalit may ilan niya mga partikular na kondisyon ang ipinataw kaugnay ng naturang pagpapalaya kay Tevez, kabilang na ang regular na pag-report sa court officer at commitment nito na hindi aalis doon sa Timor-Leste habang nakabinbin pa ang kanyang extradition case. Kaugnay niyan ay ibinalik ang ganap na kalayaan ni Tevez alinsunod na rin sa utos ng mataas na hukuman ng Timor-Leste na nagpapawalang bisa sa preventing detention order dahil naman sa mga nakitang depekto sa kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas para sa extradition ng dating mambabatas. Matatandaan na nag-ugat nga ang mga pagdinig ng Court of Appeals ng Timor-Leste sa extradition case nitong si Tevez mula sa kahilingan ng gobyerno ng ating bansa na i-extradite itong si Tevez pabalik ng Pilipinas na nahaharap naman sa mga kasong pagpatay kaugnay sa kanyang pagkakadawit bilang umano'y mastermind sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel de Gamot. Iba pang mga nandun sa kanyang bahay sa Pamplona noong Marso 4 ng taong 2023. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, hiniling ng Philippine Rice Research Institute sa mga magsasaka na gumamit ng drone technology para mapataas ang kanilang produksyon at mapababa naman ang kanilang production cost. Ito ay kasabay ng paglunsad ng naturang ehensya sa Drone for Rice Project na may layuning bumuo ng standard protocol sa paggamit nga ng drone technology para yan sa pagtatanim ng mga punla, pag-aabono at mga pesticide sa produksyon ng palay sa bansa. Ayon kay Dr. Jasper Talyada, ang paggamit ng drone sa pagsasaka ng palay ay maaaring makapagpabago sa produksyon nito. Inihalimbawa ng opisyal ang mas mabilis at mas madaling pagtatanim o paglalagay ng mga pataba, pesticide at mga binhi gamit ang naturang drone na nangangahulugang mas mababa ang magiging gastos. Ayon kay Talyada, ang labor cost ay posibleng bumaba ng hanggang 50% habang malilimitahan lamang sa 20 minutes ang pagtatanim sa isang ektarya na palayan kumpara sa kalahating araw o halos isang buong araw gamit ang tradisyonal na paraan. Ang paggamit ng drone sa mga palayan ay bahagi ng inilabas na direktiba ng Department of Agriculture kaugnay sa unang inaprubahan noon na 22.9 billion pesos financial assistance na ibibigay sa mga magsasaka sa pamamagitan yan ng mga abono.
Ang Drones for Rice Project ay proyekto ng Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research at inaasahang hindi lamang magbibigay ng katipiran sa mga magsasaka kundi makapaghikayat din sa mga kabataang pasukin ang pagsasaka. Sa karagdagan pa nating balita, nagbabala ang Civil Service Commission sa publiko hinggil naman sa mga panlinlang ng mga grupo o individual na nagpapakilala bilang opisyal o kawani ng kanilang ahensya na nanghihingi ng pabor. Gayon din ang sensitibong impormasyon o kaya naman mga dokumento. Paalala pa ng Civil Service Commission Chairman na si Carlo Nograles, sa lahat ay maging alerto dapat doon sa mga natatanggap na mensahe, email, tawag, at kahit anong paraan pa yan, at lalo na kung ito'y nagpapakilalang tauhan ng kanilang tanggapan at humihingi ng mahalagang impormasyon o mga dokumento. Sinabi pa ni Nograles na batay sa natanggap nilang reports na may mga nagpapanggap na kawani ng Civil Service Commission upang makahingi ng impormasyon, pera o kaya pabor mula sa ahensya ng pamahalaan at maging sa mga karaniwang individual. Una nang nag-abiso ang naturang tanggapan sa publiko na wala itong binibigay na anumang personalidad o binibigyang otorisasyon na personalidad o grupo para naman gamitin ang kanilang pangalan at logo ng kanilang ahensya. Kasama na ang lumang civil service markings para sa anumang aktibidad o kaya ay online promotion kagaya ng hindi limitado lamang sa solicitation. Minsan, may mga recruitment pa na ginagawa, production of materials at enrollment doon sa review classes. Sa kabila nito ay patuloy naman na nakakatanggap ang naturang opisina ng mga ulat hinggil sa mga maling gawain ng ilan na ginagamit ang pangalan ng kanilang mga opisyal o mga empleyado para makapanloko ng iba, maging ang mga mismong kawani ng ibang tanggapan ng pamahalaan ay ginagamit din. Ang directory ng Civil Service Commission officials at contact details ng lahat ng opisina nito ay maaari namang i-access sa pamamagitan ng kanilang website, kaya maaaring ma-verify kung lehitimo nga bang tao ng naturang tanggapan ang binabanggit at direkta na lamang makipag-ugnayan sa kanilang opisina. Ang Civil Service Commission ay mayroon lamang isang official account at yan ay sa iba't ibang social networking sites at hindi doble-doble kagaya ng ipinalalabas ng ilan na nagbubunsod ng kalituhan. Hinimok naman ang ahensya ang publiko na agad na i-report sa kanilang opisina ang anumang concern upang magawa ng karampatang aksyon o tugon at yan ay para sa ikalilinaw at maaaring makipag-ugnayan naman sa kanilang mga kinatawan o representatives. Samantala, patuloy ho ang pagsasagawa ng mga local government units ng iba't ibang mga aktibidad para sa kanilang mga residente kasabay ho nitong pagdiriwang ng National Kidney Month. Ginugunita ang National Kidney Month at insunod dyan sa Presidential Proclamation No. 184 na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos na may layuning himukin ang publiko na mas mapagtibay ang pamumuhay at mapanatili ang kalusugan ng bawat mamayang Pilipino habang nagkaroon din ng mga talakayan ng mga lokal na pamahalaan upang maipabatid sa publiko ang mahalagang papel na ginagampanan ng nutrisyon sa pagpigil upang hindi tuluyang masira ang ating kidney at hindi umintong sa chronic kidney disease. Nagbigay rin sila ng dagdag na kaalaman hinggil sa naturang sakit, mga sintomas at mga salik na may nakapipinsala sa ating mga kidney. Bukod dito ay naglunsad din sila ng mga libreng kidney disease screening at maging ang blood donation drive para yan sa ating mga kababayang Pilipino. Sa pagkakataong ito, tungo tayo sa mga nakalap na reports ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Unahin natin dyan sa Hilagang Luzon dahil may mga nagsusulong na tanggalin yung excise tax sa mga produktong petrolyo at may mga adikain sila para sa magiging epekto nito, kabutihang dulot umano. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Muling iminungkahi ng grupo ng public transport sa bansa ang pangmatagalang solusyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Ariel Lim, convener ng National Public Transport Coalition, sinabi niya na ang plano ng pamahalaan na pamamahagi ng ayuda sa mga pampublikong transportasyon ay isang band-aid solution lamang at hindi magtatagal. Anya paulit-ulit na nangyayari na halos kada linggo ay malaki ang oil price hike
habang kapag ka nag-rollback ay katiting lamang na halaga. Malaki ang epekto nito sa halaga ng pasahe sa mga pampublikong transportasyon na hindi naman agad na nakakapagtaas dahil dumadaan pa sa maraming hiring. Sakaling magpatuloy ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ay hindi malayong magsagaw muli ng kilos protesta upang aksyonan nito ng pamalaan. Kailangan na anyang pag-aralan ng pamalaan ang price ceiling upang maibigay ang pamasahe sa presyo ng produktong petrolyo na hindi nadadaan pa sa LTFRB para sa pag-aproba. Hanggang ngayon ay hindi pa rin pinapansin ng pamalaan ang kanilang mungkahi na pagsuspindi sa excise tax kung tumataas ang presyo ng petrolyo. Ayon kay Ginoong Lim, kung hindi magagawa ng solusyon ang pamalaan ng nasabing problema, ay patuloy na maghihirap ang mga Pilipino, pangunahin na ang mga public transport. Actually, yan na naman na isa natin problema. Yan ang sinasabi natin. Paulit-ulit na lang na magbababa sila ng magbababa, ilang linggo, then pag nagtaas, isahan lang, mas mataas pa, di ba? So nakikita naman natin na up to this time kasi hindi ko alam kung ano ba talaga ang ginagawa ng Department of Energy regarding this, no? Talaga umaksyon ng gobyerno dito sa mga plano nila pang matagalan. Hindi po pwede kasi yung para tayong band-aid program palagi, no? Gagawa tayo ng solusyon, puro band-aid lang. So hindi nagtatagal yung ganong klase ng ano eh. So ewan ko kung kailan makikinig ang ating pamahalaan. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Kawayan na para sa Bombo Network News, Bombo Angelica Morales para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ito namang mga kadiwa ng Pangulo dyan ho sa Bicol Region abay nakapagtala ng 91.8 million pesos na gross sales mula ho yan Enero hanggang Mayo ng taong kasalukuyan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Ligaspi. Pumalo pa sa mahigit 91.8 million pesos ang naitalang gross sales ng mga kadiwa ng Pangulo sa rehiyong Bicol. Ang naturang halaga ay mula Enero hanggang Mayo sa kasalukuyang taon. Ayon kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovelia Gorin sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na ang rehiyon kasi ang may pinakamaraming kadiwa ng Pangulo sa buong Pilipinas, nasa 13 habang mayroon pang 30 kadiwa stores at 7 kadiwa on wheels. Nabatid na nakapagbenta ng nasa 580.67 metric tons ng agriculture commodities na nabili ng nasa 229,716 households sa buong rehiyon. Sinabi ng opisyal na 90% ng ibinibenta sa mga kadiwa stores ay mga root crops, gulay, prutas, poultry products, isda at iba pang fresh produced ng mga lokal na magsasaka. Samantala, ayon kay Gorin na patuloy na dumadami ang mga regular na customers ng mga magsasaka kaya nakaprogram na ang pagtatanim ng mga ito upang masustain ang kanilang mga ani. Matatandaan na sa kasagsagan ng pandemya ay isa ang Bicol Region sa mga regular na nagsusupply ng agricultural products patungo sa National Capital Region dahil sa sapat na ani ng mga lokal na magsasaka. Siyempre kung wala tayong magandang production, wala naman niyang maititinda yung ating mga kadiwa. And kaya nagkaroon po tayo ng 91,886,210 pesos na sales generated from January 1 to May 31, 2024. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, aabot sa mahigit 6,000 mga sasakyan ang nahuli ng Land Transportation Office sa unang 15 araw sa buwan po ng Hunyo kasabay ng pagpapaigting ng ahensya doon sa ipinapatupad na no registration, no travel policy sa ating bansa. Ayon nga kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, patuloy ang kanilang isinasagawang operasyon upang magsilbing paalala sa mga motorista na dapat iparehistro ang kanilang mga sasakyan. Binalaan niya rin ang mga ito na maaari silang magmulta at posibleng ma-impound ang kanilang mga sasakyan kung sakaling mahuhuli ang mga ito. Ayon pa sa data ng naturang ahensya, mula 1 ng Hunyo hanggang 15 ng buwang kasalukuyan ay nasa 6,064 na raw ang kanilang nahuli. Nasa 5,000 mahigit naman ang nabigyan ng violation tickets habang mahigit 900 ang
nahila o na-impound. Sa ngayon ay patuloy naman ang mahigpit na pagpapatupad ng Land Transportation Office sa nasabing pulisiya. Yan ay upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga nagmamaneho ng sasakyan at upang maiwasan din ang anumang aberya sa mga kalsada. Samantala, posibleng gagastos ang Department of Transportation ng hanggang 1.14 billion pesos para ma-develop o malinang etong mga regional airport ng Pilipinas. Batay sa inilabas ng DOTR na bidding invitation, nakasaad dito na posibleng gumastos ang ahensya ng hanggang 1.14 billion pesos para yan sa pag-upgrade sa mga lokal na paliparan dyan ho sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Eastern Samar at Cotabato. Pinakamalaki dito ay ilalaan sa Ilocos Region, ang home region ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan may kabuang 596.42 million pesos ang inilaan ng Department of Transportation para yan sa pag-asaayos ng Lawag International Airport. Ito ay binubuo ng mga civil works at pag-aayos sa runway ng naturang mga paliparan. Sa Vigan Airport na parehong nasa Ilocos Region, inila naman ng ahensya ang hanggang 72.42 million pesos kung saan nakahanay dito ang pag-aayos sa runway ng naturang paliparan. Para naman dyan ho sa may Borongan na Airport sa Samar, abay nakalaan naman ang abot sa 281.19 million pesos. Samantala, inilaan din ng ahensya ang halagang 281.19 million pesos para yan sa rehabilitation at pag-upgrade sa Central Mindanao Airport o kilala rin bilang Mlang Airport. Batay sa nilalaman ho ng mga inilabas na bidding documents kapag naiawarda at napirmahan na, itong mga kontrata ay may deadline ng mga contractor para tapusin ang mga proyekto. 360 days para yan sa Lawag, 150 days sa deadline para sa Vigan Airport, 300 days para naman sa Borongan at 270 days para naman dyan sa iba pang bahagi ng o dyan ho sa may bahagi ng Mlang Airport. Bombo Police Report. Muna tayo ng report mga kabombo dyan sa Central Visayas dahil 6 katao yung nasagip matapos na lumubog ang itong sinasakyan nilang pump boat dahil naman sa malalaking alon, yung tinatawag na storm surge na naranasan dyan. Alamin natin ang report ng Bombo Radio Cebu. Nasagip ang 6 na katao matapos tumaob sa karagatan ng Cebu ang pump boat na lula ng isang pamilya mula sa lalawigan ng Bohol dahil sa storm surge nitong Huwebes ng gabi, Hunyo 20, 2024. Umuwi umano sa Bohol ang mga biktima matapos dumalo sa libing ng kanilang mga kaanak sa Cebu. Nakatanggap ng tawag ang pulisya tungkol sa tumaob na pump boat kaya agad din itong ipinaalam ng mga opisyal ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Cebu Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para rumisponde sa insidente. Kinilala ang mga biktima na sila Federico Flores, Desiderio Flores, Sara Sadidon at Atis Flores. Kasama rin nila ang isang 15 anyos taong gulang na batang lalaki at isang 5 anyos na taong gulang na bata. Pawang mga biktima ay residente ng barangay Mantataw sa bayan ng Kalape, lalawigan ng Bohol. Tumakay sa bangka at nagsimula ng kanilang paglalakbay pauwi. Ngunit nakasagrupa ng storm surge dahilan para masira ang kanilang pump boat. Mabuti na lang at 2 kaanak ng mga biktima na mangingisda ang tumulong sa mga biktima na dinala sa ligtas na lugar. Walang nasawi sa mga insidente ayon sa ulat. Our Coast Guard team nag-conduct na rin ng search and rescue operation to double check the area po. So initially, we have rescued around 6. Ating napakinggan ang pamahayag ni Coast Guard Ensign Abel Lomboy, ang tagapagsilata ng Philippine Coast Guard District Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mga kabombo, yung mga eksperto ay nagbabala ng paparating na mas matinding init ng tag-araw doon sa buong Europa. May balita ang Star FM Bacolod.
Tumama sa Europa ng mas maaga ang heat wave kung saan ang Greece, Cyprus, Turkey at Italy ay natamaan na ito. Nabigay naman ito ng panganib sa paparating na Paris Olympic Games kung saan ay inaalala ng mga organizers ang kapakanan ng mga atleta sa matinding init. Naghahanda naman ang buong kontinente para sa adaptasyon sa paparating na init kung saan ay nagbabala ang mga forecaster na ang kontinente ay maaaring magkaroon ng isa pang hindi pangkaraniwang mainit na tag-araw na posibleng taasan pa ang italang record nito. Nagpahayag naman si Tamsin Green, isang meteorologist na mula sa Forecasting Service Weather and Radar, Hunyo, Hulyo at Agosto ay above average sa mga temperatura kung kaya't dapat maganda. Nagkaroon na ngayon ng 11 recording breaking na buwan ng sunod-sunod na init at ang temperatura sa ibabaw ng North Atlantic ay tumaas sa pinakamataas na loob ng hindi bababa sa 40 taon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Maria Renker, isang software engineer sa Europe, ibinahagi niya na wala pang tag-araw ay nararamdaman na nila ang init at isa pa sa mga naging rason nito ay ang climate change. Of course, because of the climate change, medyo hindi siya normal. Alam niyo naman na 4 seasons kami dito sa fall. And usually, pag summers naman, mainit naman talaga, just like in the Philippines. But now, we experience like extreme heat, yung tinatawag nila na heat wave talaga. Umaabot sa 37 degrees Celsius yung init. So, sobrang init siya talaga. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito namang mga Filipino community abay lalahok at makikisaya sa Victory Parade sa Boston ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensen. Inaabangan na ng mga tao ang Victory Parade sa Massachusetts, USA para sa Boston Celtics matapos nilang makuha ang kanilang ika-18 kampyonato nang talunin ang Dallas Mavericks. Ayon kay Bombo International Correspondent Harold Mortel sa Boston, Massachusetts, inihayag ni Boston Mayor Michelle Wu na gaganapin ang parada sa Sabado oras ng Pilipinas at sa araw na iyon libre ang pampublikong transportasyon para sa publiko na gustong sumaksi sa parada. Inamin niya na 10 taong gulang pa lamang siya nang dumating sa Boston at fan na siya ng Celtics. Magsimula ang parada sa home court ng team sa TD Garden at maglalakbay sa ilang bahagi ng Boston kagaya ng Causeway Street, City Hall Plaza ng Boston at magtatapos ito sa Heinz Convention Center. Matatandaan na tinalo ng Celtics ang Mavericks sa Game 5 ng NBA Finals sa home crowd ng Boston. Sa tagumpay na iyon ay tinapos ng Celtics ang kanilang mahabang pagkakatabla sa Los Angeles Lakers para sa pagkakaroon ng pinakamaraming kampyonato sa kasaysayan ng National Basketball Association. Aming parade is gonna be sa Biyernes po. So dito Friday morning po yung big parade. So siguradong ayun pong parade gonna be mas marami, mas malano. Kasi quadruple po yung magiging tao na manonood. Tapos makikita rin po yung mga players nagpa-parade, nasa sasakyan. Doon sa na may hawak ng trophy and then nagpa-parade po siya sa kalye at mapapanood po ng mga Bostonians na fans yung mga player. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang isang batang-batang Filipino director at professor ay binigyan ng pagkilala bilang National Outstanding Inspiring Educator of the Year. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Labis ang kasiyahan ng 25-year-old director na si Kenneth Peterson Laviste matapos itong makatanggap ng parangal bilang National Outstanding and Inspiring Educator of the Year sa katatapos lamang na Excellent Filipino Awards.
Lalo nga itong nakilala sa kanyang pelikula na pinamagatang Crushmates na humakot rin ng mga parangal. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa director at professor, nagsimula umano siya na ang tanging baon lamang ay ang kanyang passion, tapang at pagmamahal sa paggawa ng pelikula. Pagbabahagi pa ng award-winning educator na marami siyang natutunan sa pagtuturo sa loob ng 2 taon. Isa na rito ay ang pagiging mabuting ehemplo sa mga estudyanteng kanyang tinuturuan. Mas natuto rin po ako sa kanila sa pagtuturo ko na to be a better person. As their professor, I should be setting a good example. Mas nagkaroon po ng landas yung moral compass ko. And I must keep up. May mensahe naman ang Inspiring Educator Awardee sa mga aspiring creators na nais gumawa ng pelikula. I would just like to say na just keep pushing. Ang importante pagdating sa industriya natin is the execution. Keep your passion burning. Kasi ayan talaga ang nagpupush sa atin to do these things. It's always there. Be brave. Laban tayo dito sa mga ginagawa natin. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila sa director at professor na si Kenneth Peterson Leviste. Mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magwakas dito po sa ating Bombo Network News, maaari po ninyong matunghayan pa rin ang tuloy-tuloy ng balitaan, mga balita, mga programa, drama at iba pa sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at kahit po nasan kayong bahagi ng ating bansa. Maaari po ninyong i-download ang ating Bombo mobile application at presto, pwede na po kayong sumubaybay doon sa inyong mga paboritong programa. And of course, meron din tayong mga programs na available sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Pati na sa ating Facebook Live. Diyan mga kabombo sa bahagi po ng Visayas region, matutunghayan po ninyo mismo yung dialekto na ibig po ninyo mapakinggan. Kung halimbawa, Ilonggo speaking kayo, ay nariyan ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Abang kung kayo naman ay mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. At kung kayo ay Akyanon, nariyan ng Bombo Radio Kalibo. And of course, kung kayo naman ay Waray, ayan, para po sa inyo, mga programa ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang ating Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time in punto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pagpangalagad subong iyang hapon. Inalagat-lagat naton ang linya karon ni Iloilo City Law District Representative Juliana Jamjam Baronda. No, sa pagsabatman sa pila ka mga issues dire sa aton sining pagpangalagad
Lakip na sinadri karon na latest update sa sining nalumos, no? Nga individual dira iya sa may Fort San Pedro area. O sinigin lamang iyang adlaw man. Bantayan sa aton sining pagpangalagad driban karon sa aton sining pagpalayag sa bumbuanay sa auto. Standby sa aton sining mga kabombo. Pila diri karon ka mga preparasyon man kag mga mitigating measures, at the same time mga pag-address man sang issues sang pagbaha-baha ang gintungdan sang City Hall, no, sang City Environment and Natural Resources Office para iyang ati mahagan-hagan or matapna man, no, mahatagan sa nagakigo sining solusyon kay hindi malipod sa ibalo naton, no, magtupa gani ang ulan basta magsigi-sige or bisan madasig lang kung mamunog ang pag-ulan. May pila ka mga area diri iya sa palibot sang syudad sa Iloilo nga ginabaha gid banwa, no, sa aton sining mga kabombo. So we'll be checking karon sa ginhimo man sang City Environment and Natural Resources kay nagparipon ini sila sang basura nga amo ang nagatuga karon sang pagsupon sang aton sining mga drainage system. Sa aton sining mga kabombo kag inline man sini ang City Engineers Office, Iloilo City Engineers Office nagpahayag ngati ining mga mayara sang kontribusyon gid man ang pila ka mga unfinished, no, ukon na way pa matapos nga mga proyekto diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ini mga ongoing projects bala sa pangakarsada naton naga-contribute man sa pagbaha-baha sa palibot iya sa syudad sa Iloilo. So amo nang mga i-address naton karon banwa nga mga issues diri paghataga naton sa nagakigo sa nga pagtamo diri man sa aton sa nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check tanay si Bombo Jomar Villa. Ano ang latest sa sining nasapuan nga individual nga nalumos dira iya sa may Fort San Pedro area? Ang kaupod niya man sini nga nagpaligo, amo iya ang nagsalom sini sa iya. Good gini siya ang itakas, no? Ugaling kiti daway gid sang swerte ini sa aton sini magkabombo. Ginapayag nga ginabawian gin ini sang hulam iyang kabuhi. Ti standby kay speaking sang wayna sang kabuhi ti may ara man sang naghikog karon sa isa ka area man diri sa Iloilo. Ay check naman na with Bombo Marisol Binya sa diligi lamang madugay sa pagpanayon. Utod kang ginang balita ni Bombo Jomar sa News Center or before sa News Center. Nagaparumbalik na ini siya sa paghatag sang dugang ka detalye. Joms sa report, please come in. Gin pasalamatan diri ang ining minor de edad nga bata bumutsam nga nagtinguha diri kay na nga magsalbar kuntani sa sining nalumos, no, diri nga individual sa may area sa Fort San Pedro. Bangod nga naligo ini siya upod man sa iya sining mga pakaisa, no, ining 16 anyos nga lalaki kag base diri sa information ano sisa naton sa pamilya nga ginbawian gid sa kabuhi ining 14 anyos nga biktima diri karon bumutsam, no. So natigayon naton mapakigangutan ang upod sa nga sining 16 years old pakaisaya man nga nagli, no, ang upod yang nga nagapaligo do apat ini sila tanan kay ining nasambit karon nga biktima ining 16 anyos balita gadwin niya Iloilo gid ini siya tapos do nag bakasyon lang siya diri sa may area sa Fort San Pedro kay do diri naga-aboard, no, ang iya sining tiya. So tiya yan na may mga kabataan amo to nga naghagaday kuno sila nga maligo kay na sang aga ti apat ni sila naglulupod kuno paligo diri sa may area sang Fort San Pedro. Diri gid lang sa may statwa diri dapit tumutsam, no. Do diri sila masami kuno nagaligo, ang iba ti nagalumpat halin sa may babaw diretso sa may idalom. Susunod diri kay last nine tinami man kuno kina to ang langoy-langoy nila sa may area sa Fort San Pedro. Kung sa diin pag tapos nila langoy kay da nag-expect sila gani nga abi nila ari na tong pakaisa nila. So do himo sila nagbalik sila diri sa may area sa do sakop na di San Zamora. Pag abot nila sa balay ka tiya siling biktima
ado naman kot patugan ni sila nga diin kuno si diin kuno si Noy no ining 16 years old. Abi sa nga mga upodya nga dugin gitago lang be dugin nalahog lang bla. Amo to nga do nag kadlaw magalito mga upodya nga makusahan hasta sulihi nga dugin question nga ako no ay nila maupod no away nila maupod pa uli ining 16 years old kag dito na nagduda sila nga basi nabilin kag nalumos amo to ginbalikan bubutsam kag dito na nga nagparik-parik kagin pangita na nila ining nasambit ya karon nga biktima hasta sulihi nga ginpatawgan to sa Philippine Coast Guard pero ang natabo nga do may kabataan man to nga nagalinangot nagbululig to sila pangita kag na-recover ang lawas ini nga matigaan na bloated nakahulom sa tubig do mga more or less mga isa ka oras kay alas 9 kunong ginapatihan tapos alas 10 na ni siya nga na alsabi no pasaka kagin dala sa may pinakabalapit nga ospital base diri sa paglantaw sa pamilya nga posible kay grabe sa may Port San Pedro amo maning panawagan karon no sa mga kadamaan especially sa mga gilikanan nga likawan ng pagpaligo sining mga kabataan dira especially sa paglumpat sa mga mataas karon nga area dira kay ang katabo sining iba nagadive may mga bato gali sa dalom. Actually ang bato kay nado natabunan kay taob no tamak taas subong ang level sa nga tubig amo na nga basi do na natabunan siya kag way matalupang dahil si biktima kag dito nga lumumpat pag lumpat ya basi ko na una ulo ya o ko nawadaan siya sa pag animo kag way na siya makabutwa dira bumutsam kay ang gidalantaw sa magpakaisa ko na lumos gid man sabi nga do di sa kabalo gid mag survive ti dapat makapakapa siya no mangayo sa kabulig pero nakibot sila nga duway gid kuno mo way gid sila kabatya nga do nag pakayo abi sa nga bulig dining nasambit nga biktima Gaano sila Jomsaw nagalukso-lukso naga-dive sila ang nagalukso sila based sa pag pamangkot naton bumutsamti so may posibilidad nga paglukso ya nakaigo ang ulo niya sa bato dito na kag nalipong siya way na siya makabutwa pero iya sini mga pagkaisahan daw wala na malang iya wala naman iya makamulalong kaya abi nila sige pa ang pinaligo nila kag kinasadya nila Joms amo gid na actually kung hindi siya taob ang do may picture kita da sang do mga igang ini siya gali bumutsan pero tig-asa tama na kon nantawon mo diri sa may area karon sa Port San Pedro kay kapag taob do ginatabunan niya ni basi ko ay anticipate sa biktima kay ti pangayaw lang man siya unlike sa mga kabataan nga bisan tusma mo ni sa dalom da karon ti kabalo na sila maglangoy kag pagtansyar ka mga lugar kung sa delikado makalumpat dira bumbutsam kay may mga igang no dira nga nahulom sa area karon sa Port San Pedro diri bumbutsam aribla na pabati naton si alias Nene ang pakaisa ni sang biktima sa pakigangutan diri sa Bumbo Radio. Nabaliga-paligo lak mo ipil kay na. Oo, tapos Mga oras? Mga out of 8, tapos nagkadto sa Sadalom. Pila ka mo kabilog ta na nagpaligo. Bali 4, tapos nagkadto sa Sadalom bala. Di wala na namon sa nakita. Di na ano lang namon sa nagpuli na kami di. Ay tawagin pangita ko pa sa kagapaligo nako mo gin sisid ko pa sa hindi man ko balakano kay hindi man ko kabalo maglangoy. Na mangkot ko sa mga pakaisahan ko kung diin na sa ambalya nagbaabi nila kung nagpuli sa ti ginpangita namon sa wala gid sa di sa balay ti kay nagpuli na kami di duwa dagpuli kami di ginpamangkot namon si tita kung diin ang pakaisahan namon kagambal ko ga joke lang si tita ginatago tapos abi namon katago na balati nag-cellphone na kami diya mo kay abi namon galangoy lang to sa basera sa piyak ti nagpuli na di si papa ti wala na to wala na tawo sa port amo na to nabala namon nga nalumos na sa nga tuya siya gali nabilin tapos nalumon na may nagsisid na nang
Why man siya pangayo abi kabulig nga doon nagapangayo tabang. Wala sa na ngayon tabang samon. Amo lang na. So kung nakapangayo sa tani nakapangayta ka makabulig. Makabulig gamitan siya kay kami kabaluman ba samon nga maglangoy. So pagkita siya anong itsura, anong sitwasyon? Ay wala ko nakita ong sino, wala ko nakita. Ang tiil niya lang nakita o nga ano nga puti-puti na sa tapos si dugo na mo na lang. Ano may pilas ba baya? Oo, guro. Nakabunggo sa? Nakabunggo sa guro sa bato nung. Bali, So pagkabunggo yan sa bato, amo to nga duway na siya makaano siguro. wala na sa siguro ka ano. Tapos amo to So kung ano kabalo man sa maglangoy ni? Oo. Ay, hindi sa kabalo maglangoy, no? Sa kabalo? Hindi sa kabalo maglangoy. So basi kung nagdiretso siya sa dalom ka dito na nasa lorot. Oo na, naman na gina. Kila edad ka, ano mo ni pakisa mo pa? 16. Grade 12 na, oo. 16 grade 12. Ay si siya ding eskwela. Sa Maribuyong. Ano nga banwa? Sa Dunyas. So bali doon nagngayaw wala ka mo di? Ang diri taga di diri na kami mo. Oo. Kaya tayo lang sila naglakat lang sila di kay nagsugat sa pakaisa ko. So doon nagbakasyon sa galit di? Oo, kaya balya man na daan hindi danay magpuli kay gusto di bala. Subong lang siya nagkanto di? Oo. Sige. Basi May ara danan bato nga square. Oo. Di hindi mo makita bala ko ara ka na sa dalom. Kaya mo na lang na. Kaya mo to ang pahayag diri sa nga pakaisa. Why man sa may nasabit karon. nakakita sa iya nga nag-dive siya, ang ilang ginahambang nga nagkanto siya sa dalom. Ti, kung lang taon na naton, do hindi man na mabalod na Bumbo Jomar, why man sa tsansa nga anudon siya or whatsoever. Anong plastada nga nalumos siya? Do hindi gid man ko lang tawo tab obserbahan naton kun although nga tao subong pero do hindi man gid sa tanto abig lagko mga balod ang makita naton sa baybayon Bumbuchamp no. So ang gidalan tao kit hindi pa man gid ma-establish abi nga amo gibana nga naglumpat sa kag nakabunggo sa to abi sa bato diri karon Bumbuchamp. So ang gidalan tao man diri sang mga upodya nga posible nga nagpatunga siya kag why na to siya be why na to siya be makabutwa ti abunog nila pamangkot kun nga why siya be nakapangayo sang bulig kun nagkapakapa sabi kay ti kun nalumos ka do mo nang solid nga obrahon mo ang mangin akto sang isa karon ka individual diri Bumbuchamp. Alright. Now, di naging dala ang lawas ni alias Nonoy gani? Based to sa pagpabangkot ato kidas pamilya kay man way makabalo ko ding dala to kay gin karga la kuno sa ambulansya. Bumbuchamp ang lawasin kagin dala kuno sa pinakamalapit nga ospital pero gina reach out naton kay nangayo kita di data sa otoridad ongoing pa man gali ang ila sining investigation diri karon sa bahin sang police station number 1 diri Bumbuchamp. Ang isakto sa napakagingutan naton nga si ka-driver nga tidra gid permi nagaparking kay na pala kuno daan kita yan ning makbataan nga nagalumpat talindas may estatwa sila naga-dive Bumbuchamp kaya mo nang isa dara sa gidalan tao nga posible man nga do nakalumpat sa kag naka igo abi sa bay bato pero ti mabalana kon kay ti ambal to sang mga pakaisahan niya spare information nila nga nakuha naton pag alsa sa iya Bumbo Jomar may dugo iya sini nga baba so na kung posibilidad sini nga nakaigo siya sa matiga sini nga bagay. I-double check tani dugang sini karon ka mga information diri Bumbuchamp. Regarding man sa sining latest karon sa mga development kag investigation sa police station number 1. All right. Iban sini plasta daton si Banya Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sini nga follow-up report. So kabay pataga na sa nagakigo nga pagtamod una bes sa bahin karon iya sang barangay council dira nga idumili ng dive daw kon paglangoy-langoy kay bango delikado kay damo dira sa mga dalagko sini iyang bato kag ginapatihan gani nga mo maning gintunaan sang kamatayon sang isa iya ka 16 anyoso nga solterito kay ginapatihan sini nga samtang nga naga dive sila dira nakaigo ang ulo niya sini sa bato
No, posible na dulaan sang pangalibutan kag amuman ang pagkalumos sining nasambit karon iya nga biktima. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang sining karon nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pagpangalaga. 7 ka mga proyekto diri nga ginapayag karon delayed ang ginpauntat ni Mayor Jerry Treñas kag ang city government na lang si Mayor Treñas na lang ang magpadayon sini sa aton sini nga mga kabombo but sandig sa pagpangusisa sang Bombo Radio ini nga mga proyekto ang hindi makabig delayed as per statement from nagkalain-lain sini nga mga kontraktor. No? Kay ti August 2024 pa ang deadline sang or completion date sang phase 2. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, anong mangin epekto sini? Sa aton sini karon iya nga mga proyekto diri sa palibot sa syudad sa Iloilo ining mga multi-purpose buildings. Ti may evacuation center, iban pagid sini iyang mga kinahanglanon sa barangay ara dira no sa aton sini nga mga kabombo. Ti damo sini sang nagapamangkot ti kay ginpauntat na may ara pamalasang kay gayunan nga basi kun maka patigayon pa sa nga proyekto sa mga masunod pa. Ipasabata na sa kay Congresswoman Julian Jam Baronda. Yari siya karon sa aton sininga linya. Congresswoman Baronda, ma'am. Good afternoon. Live ikaw sa Bombo Waray Soto. Kopori mo si Bombo Cham. May ogto Bombo Cham. Kaga mo man mga palangga natin yung pumuliyo sa syudad sa Iloilo. Alright, Congresswoman, damo sang mga nagapamangkot karon kag doon nagalibog ang ulo nga mga pumuloy sa syudad sa Iloilo kay kasunod sa pagpauntat sa mga proyekto sining Iloilo City District Engineering Office nga ikaw nagpatigayon nga mapondohan yung pamangkot sinila mapadayon pa bala si Congresswoman Jam Baronda sa pagpangita sa pamagi agon nga mapondohan ang mga proyekto kay bati namon diri hindi na kuno pagbatuno ng mga infra project kung ikaw magpatigayon Congresswoman Jam. Una sa tanan, no, ang mga pumuluyo kag barangay officials ang nangayo sa aton sa mga infrastructure projects nila, no? Hambal naton nga mahal na ang duta and better i-maximize ang mga lots. Kag hambal naton mahimo kita sa mga multipurpose buildings para ma-make use siya ang sa dalom abi multi mga economic enterprise. Second level amo ining mga gymnasium / evacuation centers. May mga shower, restrooms, kag mga kitchen. Pag kung tani ko matapos ini, ang purpose siya, it will serve its purpose nga hindi lang barangay officials ang makagamit, but the entire community. Well, ang pamangkot kung padayon, walang implementation sa mga projects. Pagkili ko na rest sa DPWH. Nagpondo lang kita, nangita pondo, and all these years, may mga proseso ang DPWH. Kung may delaying contractor, or ano man din ang kapaltahan, I think siguro na-interview naman ang isang ibang stasyon ng mga contractors and they said do wala isang delay. But I told DE at the onset, isang kontrobersiya, na i-comply lang ang mga requirements. Kaya once ma-comply mo na ang mga requirements na ginapangita, hindi man siguro ina mapunggan na implementar mga project nila. So, silingon na Congresswoman, mapadayon pa ikaw yung magpatigayon nga makapangita pa sang pondo sa mga proyekto abi in the near future? Kabalo ka, Ombudsman, ang mga proyekto kag mga damo sang problema sa syudad, especially problema sang baha. Kinanlangin ina nga padayunon kag pangitaan sang pondo. Mga problema sa mga buildings nga mga guba na, dilapidated na. Kinanla naton padayunon hatagan sa mga infrastruktura ang aton mga kabataan. Ilabi na gid subong angkos ang social media dako gid nga epekto. So kinanla mangita kita means by giving them mga facilities na para malinaw aton kabataan sa iban, no?
ng mga kandidates. So wala man na siguro problema. All right. Now, isa pa gid sa mga concern rin namon na Congresswoman Jam Maronda, may sunog nagligad tapos ang iban sini nakabaton mga misang information diri na interview namon ang natungdan nga do kabudlay kuno magpangayo sa certificate of indigency. Congresswoman Jam, mabudlay gid man how? Well, lang ako nag-apilar no sa mga palangga natin yung barangay kapitanis. Ang mga tao nga nagapalapit sa aton, maluoy man kamo isyuhan nyo gid. Kaya di man na sila siguro mangayo kung hindi nila pinanglan. Ilabi na gid ang mga financial assistance para sa medical assistance. Kay iban dira, since 2019, nagapangayo na bulig sa aton. Labi na gid ang mga nagadialysis. Aton man lang luyag nga sugpunan ang kabuhi nila para maupod nila ilang mga ginikanan. So nag-apilar na gid ako nga maluoy kamo. Kaya naman today, hindi man niya ang inyong mga opisyal ang nagasakripisyo ang mga pumuluyo na nagkinanglan sa bulig sa ato ni national government. Okay. May mga ara kita sang assistance for individual in crisis situation, may AKA payout pagid, may 6 million, may 4 million, may mga ayuda sa nasunugan, may ara pa sila sa nga batunon sini nga AKAP siling sa mga nakahangop ni budget ini sa national government. Ti daw hasta man lang siya na pulo tubto 20 milyones ang kada congressional district. No, rason niya tiyang iban 2,000, pinakamataas sagid 5,000 ang napanghatag. Pero damo ka pamangkot Congresswoman Jam nga si Kong kuno no nagatubon lang ang ayuda kagang cash assistance. Anong sekreto ni Congresswoman Jam Maronda Kong? Jam, kabalo ka kung kadamo ng mga palapit sa aton. Napingala sila nga simple lang naman ang ginabuhat ni Kong Jam. Iwasang pondo sa district o kung sa allocation natin sa Congress, kaya panita pa kita sa lain-lain niya siya. Ginapisana natin doble, nagkato kita sa Senado, pinapreparahan gid nato ng kinanglan sa pumuluyo. Ilabi na gid no, sa aton nga mga assistant sa AKAP, kay subong kadamo gid ang pigado, ilabi na gid mga kulang nila sweldo kapos pala sa sweldo nila. So ang sekreto ni Kong Jam, padayon lang hindi na mag-untap, bisan break. Balik kita sa Manila. Sa tanan niya hinsya nga kundiin kita makakuha sa programa nila. Kung punto diri is, tanan niya hinsya may mga programa. Si Kong Jam, tahin man niya hinsya, nagkadto sila nga hinsya para makaambit ang programa ang aton pumuliyo halin sa national government. Like for example, tours ang sunog dito sa Eastern dito sa may Rizal, sa Suela, kag sa Bonifacio. Nangayo, request kita sa DSWD siyang payout. A day man after o kung sinangadlaw, nagpa-receive naman kita sa letter naton sa national government, sa DSUD at NHA kung ano pa ganyan assistance nga pwede makuha sa mga aton nga mga fire victims. So, umuina ang sekreto ni Kong Jam. And inaiya bombo siya election dun sa wala. Alin sa 2019, si Kong Jam wala di nagapabaya hatag sang bulig sa mga pigado. Kung ari ka sa Manila, heart transplant ka, kinanlan ka angioplasty, bypass ka, kung pila kinanlan mo, basta may pundo, ginabuhat, ni Kong Jam sa pigado, zero bill. Ining kung may 1 milyon, may 100,000 ka nga pinapapangita sa imo sa heart center, o kung sa lung center, or sa kidney center, 1.2 man, ihatag ni Kong Jam, ilabi kong taga-syudad ka sa Iloilo. So, kadamo gid sa nabulig. Balik sa ilang pamilya. This inspired me to do more and to be better sa aton pagserbisyo sa syudad. Like for example, inilang yung esmana, may driver nga nagmuno sa akon Kong Jam. Salamat gid sa ayuda sa pandemic. Wala kagid nagpabaya. Pila kami kalibo ang nakabaton sang Dolet Camp. Assistance nga tag 5,000. So hindi ba lang nag-inspire sa imo? Naghahatag sa strength. Ang kusog sa imo kay para sa imo katawan. So amoy na umot siya. If we wanted to like ang sustainable livelihood, ang SLP. Ang SLP meaning tagaan mo sila sa pangabuyan. So that's why ginahatag natin ang maximum na pwede mahatag sa gobyerno. Kung manugbalot ka, kung manugpurista ka, gaan ka 5,000. Kung may arak ka sari-sari store, gaan ka pulo, hasta 15,000.
So iniya makahatag ini sa imo sa oportunidad nga makatibawas ka kung maayo ka lang ya mag-rolling sa imo nga kapital. So we want to create impact to one's lives. We are the solution, hindi kita problema. So that is why pilar kita kuliwat sa mga barangay officials, maluwi man ka mo, isuhin nyo man sa kinahanglan nga dokumento sa aton pumuluyo, kay aton inaobligasyon. Hindi naton sila pagtagaan, hindi naton sa pagtagaan palibog, kay iban galingin ng ulo, wala inog bakal bulong. Ang iban galingin ng ulo, wala inog bayad sa ospital. Ang iban, sina nagalingin ng ulo, kay syempre, kung nagamasakit, wala ka sa obra, wala ka pa sa kwarta. So let us be humane enough to feel also anong ginabatsagan sa aton nga pumuluyo, hindi lang puro pumulitika. Alright. Bangod sina, Congresswoman Jam, sa mga kabarangayan, madamo ang sagyapon nagabatsyag sang imo sining gugma, kag nagasiling sila yang ikaw yang ila sining Congresswoman, ang pamangkot sini Congresswoman Jam, anong imo plano sa politika? Ang bobonsam na siling kung balang filing sa Oktubre, na istoryahan na higit kita pag malapit na sang filing. Ang importante subong kay Kong Jam nga ang mapadayon ang pagbulig kag mapaambit sa aton pumuluyo ang programa sa national government na ila mabatsagan ng ila congresswoman sa panahon sang kinahanglan nila ara kag wala gid kapabaya sila. Na iya congresswoman nakabaton gid sila sang matutuod nga gugma para sa katawan sa syudad sa Iloilo. Alright. Kung palagas ko na lang pamangkot, nangin controversial man ining may kantanan sa Pride March to bla, mayara sang naglapta sini, nagkapadala diri sa mon sang Facebook post nga ang mga kabahin kuno sang LGBTQ community nga sa imo sini iya nga partido nagasuporta or nagasuporta sa imo ang hindi patambungon karon ang Pride March, kung may invitation ang imo sini iya nga opisina or may sponsorship letter bala nga nabaton kag mamatambong man karon ang imo sini nga mga nagasuporta sa imo nga mga katapos sa LGBTQ community, Congresswoman Jam Maronda, ma'am? Bumot siyam na luyag ko lang klaruhon na sa tanan. Halin sang SKC Kong Jam Jam, kita naga-ulikid kita sang aton nga mga kaupod nga mga LGBTQ member. I don't know kung mayara kita sang imbitasyon, daw wala kita kabaton. But I hope and pray nga ang ini nga selebrasyon, hindi ini selebrasyon sa aton nga mga leaders alone. This is a celebration sa aton nga pride community nga kung sa diin proud kita sa ila. They have been, parang partner sa aton nga syudad. Kabalo ka mga LGBTQ, they are the most talented. Sila ning may maayo man nga mga plano man sa aton syudad. They are very artistic. So, kinahanglan i-celebrate natin regardless of political affiliation. All right. Congresswoman Jam, ma'am, thank you so much sa imo siningat tiyempo dari sa Bombo Radio. Maayong hapon. Maayong hapon. Maraming salamat. Deri wavit si Long District, Iloilo City Long District Representative Julian Jam Baronda. So magapatigayon man niya sa gyapon sa pagpangita kuno sa pundo si Congresswoman Jam sa mga proyekto diri kiti amo ni kaimportanteng mga proyekto mo kanti kon mayara sang mga delays or whatsoever dira no sa aton sin makabom pambalik Congresswoman Jam ti iya na iya sa bahin na iya kuno iya sang Iloilo City District Engineering Office, iya na iya katungdanan sang Department of Public Works and the Highways. Siya yan nagsabat malang sa pangayo sa mga pumuluyo nga kada kantoy barangay kung munikongo kung pwede may arat sa evacuation center, kung pwede may covered gym ta, no? Sa aton sini makabombo, amo ni na tigayon karon sa aton sini nga mga taga Palamati. Kag mo ginakunara ka sa public service sa aton sini nga mga kabombo sa bahin naman sa naging kontrobersyal sini iya nga Pride March kay waton karon as per information from the good Congresswoman why siya kabaton iya sang invitation or basi pwede ta ma-double check karon dira sa iya sini nga talatapan kung bala naka baton sa invitation si ang Office of the Long District Representative
nagpakitluoy man diri kongresista sa mga punong barangay. Namaluoy ka mga tagi nyo man sa nga Certificate of Indigency. Sa aton sino magkabumbo, tingin mo na blang balta, ang pundo iyan niya sa gobyerno para na sa pumuluyo nga nagakinahanglan. Kaya ang punto lang sinadira Banwa, kung makasarang man lang sila magbakal sa bulong, makasarang man lang sila magpa-ospital, kag mabayiran kung pila sila ya kag ano sila kalawig dito. Hindi na na magkanto kag hindi na na mangayo sa bulig sa gobyerno. Pero may mga tao man yang may trabaho, may income, pero ang pagka-ospital or pagbalatian, why niya ginahandom? Wala man niya gusto, sa aton sini nga mga kabumbo. Pananglitan abi sa aton sini matag palamati nga may magbalatian dira sa isa ka pamilya nga may ikasarang man, sa aton sini makauturan, di buinas na gidna nga mayara sang separate budget or may sinuptan para iya for emergency purposes. Pero ti kabalo na mo sa sitwasyon naton subong. Halos hindi ka na gani kasupot. Sa kamalahalon man sa nga tanan-tanan na lang. That is why iban sini gadlagan gyapon sa aton sini nga gobyerno kung may mga ayuda dira, gadlagan sa gyapon. Ini isa man sa mga panawagan nga hindi lang anay paglamuran sang politika sa aton sini nga mga kabumbo. Amo niya kuno nga sa kabarangayan, damo kuno sa gyapon nagambal nga ang ila sini nga kongresuman niya si Kongresuman Jambarunda. Ay ti damo nakabatsyag, halinsad to tubtub subong sang iya sini nga gugma. Pero naturalmente lang man nga pabatsyagon sila yung Kongresuman Jam. Kaya mo nang iya sini nga trabaho mo public service. Tanan sini nga mga opisyales naton nga yara sa public service. Dapat gid mabatsyagan ang presensya, hindi lamang kay sa tion iya sa nga nagahilapit nga eleksyon or during sa ginatawag sini iya nga campaign period. The moment nga ginpili ikaw sang pumuluyo bilang public servant, dira na ya kag nagaumpisa ang imo sini nga trabaho. Public service, why niya sang untat? Galing kiti ang masubo nga realidad, pipilagid lamang Banwa abi ang tungod or ang nagatuman sa sining public service. Kay kalabanan, personal or political interest ang ila siniya nga ginasagod. Sa aton sini nga mga kabumbo. 34 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na Banwa, istoryahan naton may naghikog. May naghikog, lakip na sinadre, istoryahan taman dugang nga mga balita. 40 cubic meters ang basura nakuha sang City Environment and Natural Resources Office sa Dungon Creek. Ini may kaangot sa ilang preparasyon sa pagbabaha kag last time to may mga reklamo regarding iya sa pagbabaha man dira sa may area sa Kalubihan kag Desamparados. Labot pa ni sang Dungon Creek mo inang area na dira sa may distrito sang Haro. Istoryahan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus kagang iyang banda sa concert at the Plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tiyon sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon, ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw.
Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang bar exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga departments. 3 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balik sa Bombo Anay Saud to standby Bombo Marisol Labinyas. Sa dining lalaki nga nag-utas ang iya sa dining kaugalingon kag 48 cubic meters sang basura na tipon sang City Environment and Natural Resources Office dito iya sa may Dungon Creek. Ang sindroy nila ni Dungon Creek ang ila sining ginalimpyuan mo, no? Pati mga drainage naton diri kag kundin pang iban sining posible cause sang baha. Tingin na tungdan man sang sendro hilabi pa sa subong iya nga maulano ng aton sining tiyempo. So all sa report, please come in. Gindulaan gidiri sang kabuhi Bombocham ang isa ka lalaki matapos ginaligar ginutas sini ang kaugalingon nga kabuhi sa sulod sang iya balay diri sa may barangay Camiri, San Enrique, Iloilo. Isa ini siya ka lalaki nagapang-edaron sang 54, single kag empleyado sa isa ka sugar plantation diri man sa banwa sang San Enrique kag diri man siya mismo no nagapuyo sa barangay Camiri. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Vincent Garcia, ang hepe sang San Enrique Municipal Police Station, bali
pulis ang ginang aga may nabaton ini sila Bombocham nga duwa ka report halin man sa nasambit nga barangay nga may ginaaligar duwa kuno ka napatay sa among nga area kag didto ginpakatuan sa scene of the crime operations kag mga investigador man sa natuhoy nga police station para i-verify ang among nga mga information kag didto sa una nila nga ginkaduan nga balay Bombocham sa may barangay Kamiri may isa dito ka box nga naputos kag ginantaw sang scene of the crime operation ang sulod gali sang amo nga box nga gidaligar may sulod nga patay may sulod gid man ini nga patay Bombocham pero isa ka ido kag sa isa pagid ka balay no malayo naman sa amo nga area sa diin nakit-an ang una sini nga or ginaligar ang may napatay nga dito na sa puan ang patay nga ido may isa pagid sila nga gin-verify sa isa man ka balay diri sa may barangay Kamiri kag dito gin-kumpirma o kung nakumpirma iya nga isa ka lalaki ang nagahamyangon sa iya sini nga sulod ka kwarto malapit sa iya nga kama diri Bombocham may ginaligar may lubid nga nakabutang sa iya sini nga hiligdaan pero wala pa na kumpirmar kon bala amo gid man yadto ang gingamit nga pag gingamit niya nga material sa pag-utas sini sang iya nga kabuhi kay sa subong ongoing pa ang investigation sang scene of the crime operation nga sila gani ang makahambal sa kay Police Captain Garcia kung bala may natabo nga foul play iya sa natabo diri nga insidente. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Police Lieutenant Vincent Garcia. May information received tayo, dalawa po, no? So, saktong barangay Kamiri din. So, meron tayong nakitang isang box na nakabalot. So, nag-request tayo ng SOCO for that. After which, pinuntahan po ng ating mga investigador. So yung mga investigator po natin, upon checking po yung box para makita kung ano yung laman nun. Aso po ma'am, aso po yung laman nun. Okay. Tapos ngayon ma'am, doon din sa barangay Kamiri din, malayo po doon sa area ng aso na yon. Meron tayong isang bahay na kung saan natagpuang patay ang isang tao. So alleged suicide incident po siya, no? Okay. Mga ilang taon po siya, sir? Tas anong ginamit niya, sir? Yun po, ma'am, no? Ngayon mo, tinitignan pa natin, nag-request tayo ng SOCO ulit doon regarding this matter para sa ganon, makita po natin kung may foul play. So, hindi pa po natin pwedeng i-disclose kung ano pa yung nangyari sa kanya since wala pang final result ang SOCO. Ti Andire Bombocham ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Vincent Garcia kag ti ongoing investigation kay ginaaligar bag-o pa lang ini natabo or sa subong adlaw pa lang ini Bombocham natabo. Ano kunong rason kung nga naghikog ni ang biktima? Actually, bag-o pa man lang to nakakadto Bombocham ang investigador gid sang San Enrique Municipal Police Station para mamangkot kon sa diin posible gin ang rason bala sang ginaligar pag-utas sang kabuhi sang sining 54 anyos nga lalaki. Pero nung gingamit ya gani Sol? Ginaligar Bombocham ang lubid nga ini. Isa ka lubid. Lubid. So paano ginhigot siya sa liog ya anong plastada? Sa aton nga information nga nakuha Bombocham sa pila dito ka mga residente nga nagpalambot man sa aton diri sang mensahe wala nakita ang ining lubid Bombocham nga nakahigot sa iya nga liog bali separated ini sa diin nakit-an ang iya nga lawas kag ang iya sining higdaan nga may lubid nga ginaligar amuyad to ang gingamit Bombocham. All right. Okay. So ang ido to ya no tong kinamatay sing ido Sol? Amo pa na Bombocham ang wala na hibaluan sang kapulisan kay nag-focus sila dito Bombocham. Why naman lang nila inimbestigaran? Wala na Bombocham kay nag-focus sila dito sa patay nga lalaki. Pero isa lang ni ka barangay? Yes Bombocham, isa ka barangay. Saktong information? Come again Bombocham? Saktong information? Duwa ang patay? Isang ido kag isa ang persona? Yes, pero Bombocham. ni pamilyado ni ang naghikog Sol? Single ini sa Bombocham, balig isahanon lang ini siya nga nagapuyo sa iya nga balay. Isa ini siya ka empleyado diri sa may sugar plantation. Single as in nga hindi man siya bulag o kung namin ko nga bulag separated Oo. Hindi Bombocham, single lang gid ni siya. Single laon. Laon. Lalaki no? Lalaki Bombocham.
Sa dugang ta diri Bombotsam nga balita kay Sanggina tinguha diri o nagpatigayon ang City Environment and Natural Resources Office ang pagpaninlo sa pila diri ka mga suba diri sa may syudad sang Iloilo, particularmente diri sa may Dongon Creek. Nakakuha gid gani sang ginabanta 48 cubic meters sang basura ang natuhoy nga talatapan sang nagpaninlo sila. May kaangot man sa preparasyon nila sang sining pagbaha diri iya sa subong sa syudad sang Iloilo, ilabi na subong nga tigululan. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Engineer Niel Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources, kay ti subong nga tigululan preparasyon ini nila in kaso nga magplag abi ining sa Dungon Creek kay hindi kuno malayo nga bahaon or prone dala sa baha ining mga barangay diri sa malapit sa Dungon Creek, particular ining Dungon A, B kag C. Amo man sa may Barangay Top North sa Kalubihan kag mismo diri sa may Haro Big Market. Suno kay Engineer Ravena diri Bombotsam nga ginsugo siya kuno ni Mayor Jerry Treñas nga i-prioritize anay ang amo nga suba diri kay ti isa ini sa ginaagyan pakadto diri abi sa Iloilo River kag isa pagid sa mga nakita dito nga dudako na nga problema ining mga water lilies nga nagapundo sa suba kag at the same time isa pagid dito ang mga basura nga nakita nila mga solid waste nga yara gani sa 20% no sa kabilugan sang sining basura nga nakuha nila dito including ang water lilies kay may tatlo sila dito ka ginpadala nga dump trucks nga overall yara sa 22 cubic meters ang makuha sini upon ma-cater nga basura pero nagdangat gani sa 48 cubic meters ang natipon sini sang City Environment and Natural Resources Office. Kaupod man dito ang General Services Office nga mga basura. Amo na ang 20% ang solid waste kag 80% dito Bombotsam ang mga water lilies. Kag aside diri no, ginaplanuhan pag nila isa sa mga next nila nga tinduan kuno ang ining sa Haro River. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Engineer Niel Ravena. Kaya nakita naton daw ang water lilies kag ang mga garbage kag waste nga na trap dira sa area, it will nang magapugong sang flow sang tubig from Dungon area pakadto na sa aton Iloilo River no. So the reason why nga gin pa prioritize kini ni Mayor sa aton ang clearing sang Dungon Creek. At the same time next week we will also do a clearing sa may Haro River naman kita no. Diri sa may Dungon Creek and Haro River amo ni siya ang mga waterways naton nga alagyan kita ni no sa mga stormwater from Haro area. Kung makaklag ni siya kag maga-impede no sang flow sang water, then we will have problems of flood sa Haro area, Haro district. May mga pila ikaw ka personnel subong dira engineer kag daysin o pagidang upod nyo? We have GSO nga kalahunan based nga personnel. Tapos may upod sila nga taga Senro nga Batyado River nga team. Kag ang field personnel sang Senro nagupod sa aton para mag-clear sa area no. So we provided 3 ka dump truck nga dagko nga 22 cubic meters. So ang nakuha naton mga 48 cubic meters no nga basura kag water lilies. Sobra pa sa 3 ka truck engineer. Bali purely mga water lilies lang yan nakuha nyo dira engineer. Both gid combined sang waste nga naara sa waste trap naton kag ang aton nga mga water lilies no para to clear sang waterways naton. Mga pila ka percent engineer ining mga solid waste ang nakuha naton dira sa may Dungon Creek? Though 20% sang 48 cubic meters ang solid waste kag mostly water lilies yun no ang nakuha naton. So ang water lilies abi pumaimpunan sang basura do kaya may dam effects do kinapunggan niya ang flow sang water which amo na naga-delay no ang flow sang water from upstream. So amo na ginakuha taman ang waste nga naga-clog kay diri na siya madiretso sa Iloilo River. So kung na-notice nyo, Iloilo River recently medyo damo ng floating debris. So amo na kay naga-clearing kita dito sa babaw. Nabatian diri ang kabahin sang aton interview kay Engineer Niel Ravena Bombotsam. All right.
Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Sol Binyas. Now, maangot naman ining balita ni Bombo Angel kay ang City Environment and Natural Resources or City Engineers Office nagako nga may contribution sa pagbaha ang iban nga mga unfinished o kun ongoing project sa mga karsada diri sa syudad. Di ang iban sini mga drainage system, no? Sa aton sini mga kabumbong kung saan nagatipon man dira ang mga basura, isa man ini sa mga ginalimpyuan sa Senro, no? Kag General Services sa Office abi sa aton sini nga mga kabumbo daw hibalo naton din ang din pagidaw ang iban nga mga unfinished or ongoing nga mga project diri iya sa syudad sa Iloilo. Jel, sa report, please come in. Nagako diri Bombocham ang City Engineers Office nga miara contribution sa pagbaha ang iban nga mga unfinished o kon ongoing project sa mga kalsada diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Joel Herasmeya, ang Chief of Staff sa bahin sang City Engineers Office, yang pahayag nga miara nga phase sa construction nga ginapunggan ang drainage para sa pag-construct nila Bombocham. Kaga kung sa diin nga hindi makaagi ang tubig sa mga drainage, kag sunod diri kay Mr. Herasmeya, may iban man niya nga mga kontraktor nga after nila buhos, ginabalik nila gilayon ang pag-open sa mga drainage. Pero kung maabtan sang ulan Bombocham, amo gid na ang problema kay sarado ang drainage tapos maulanan pa. Pathag diri sa matungdan kung sa ilaya nga bahin, wala pa sang ulan, nakaumpisa na sila sang pangtiklag sa mga drainage. Upon request man sang tagsa ka mga barangay, pero miara gid nga mga drainage nga kinahanglan na i-upgrade. Kag ang isa pa gid Bombocham maginalantaw ang solusyon ang pumping station diri sa bahin o kon sa mga naglain-lain nga area sa syudad sang Iloilo, kung sa diin ang isa diri or kalabanan diri the last time sa pag-turnover sang DPWH miara sang mga problema. Isa na gid diri ang problema or ang pumping station sa Mihalandoni area dira Bombocham nga recently gid lamang natapos na nakaayos ang syudad ang generator at the same time ining flap gate nga ti ang problema diri the last time nga ginreklamo man ni Mayor Jerry Tranyas nga wala man sang ulan pero nagabaha dira sa bahin sa University of San Agustin sa atubang gidra mismo Bombocham sa may Halandoni Street. Rason nga ti ang flap gate nga nidaan Bombocham or ang mismo ining pumping station nagabulik ini siya higop sang tubig pabalik sa may river sang mga tubig nga nagsulod Bombocham. Pamatyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Joel Herasmeya sa nga aton interview. Actually ma'am no, ang sa party sa pagbaha actually before pa nagbaha ma'am nagasige natadiklag sang aton ng mga drainage tungod nga may mga barangays diri sa aton nga naga-request ma'am. Okay. So far sir, kita naton may mga pila ka areas nga sige-sige ang pagbaha. And ano sir man tolerable pa ni or is it because sang mga drainage system sang city sir? Actually ma'am no, ang may ara nagidbanta nga mga drainage nga kinanlan nagid man ang i-upgrade. So ara man ma'am, sige-sige ang aton nga programa nga ipaprajikan ta ang mga drainage naton dire. So far ma'am may mga ongoing ta gani nga mga project. Dira sa sa Halandoni, Lapos. Dira ma'am ang may mga drainage dira ma'am nga iya under sa DPWH nga against construct. Pero may mga outfall pa ma'am nga mga existing nga drainage nga wala pa ma-connect. Okay. Ang sa diri sir sa Misan Agya sir nga sa Halandoni sir, ano din problema man nga daw gabaha gid? Dira no sa Halandoni na yon San Agustin, biskan wala na da ma'am sing ulan, nagbaha na dara siya. Kay tungod ina ma'am sa tubig nga taob, nagasulod siya. Kag kung dunganan sang tubig pagid ulan, nagataas na da siya ma'am. Pero kung i-check ta na dira kung wala sang ulan, wala man unod ang drainage. So problema tada ma'am ang solusyon na da flap gate. Ang pumping station sir. Ang pumping station ma'am makabulig gid siya kay tungod nga kung halimbawa magtaob pag kuan sina ma'am pagkasulod na nga daw mahunas na siya ginapaandar ta na ang pumping station
gabulig ina siya ma'am ang pumping butong sang tubig nga ibalik niya sa suba. Pero ang problema, sir, sa pumping station, nasolusyonan na. Yes ma'am, nasolusyonan na. Bag-o na subong ang aton nga pumping dira sa may sa may nabitasan na Landone nga bridge. Gagana na siya ma'am sang inchakto. So, bali city ang nagkayo, sir? Yes ma'am, city ang nagpakayo sina. So, bali after, kumadumduman, sir, medyo guba to, sir, the last time sang turnover, sir, no? Yes ma'am, wala siya sang transformer. So subong may transformer na siya ma'am nga dedicated. And then nagagana na siya ma'am kay ang tanan nga guba to gin pakayo na. Pero sa subong niya ma'am makabulig na siya kay tungod nga kon magtaob ginasirata na siya, may flap gate na da sa may pumping station. And then paghuna sina ma'am ginabuligan tana nga mabutong niya ang tubig baha nga nagsulod kag iula sa suba. Kung makumpleto na tani ma'am ni DPWH sa mga flap gate niya dira nga area, dako gid ma'am nga benepisyo ang mabulig yasin. Ara sir nga epekto or isa sa mga dako nga contribution ining mga unfinished projects ang DP kag city, sir, when it comes sabi nga nagababaha diri sa city, Sir Joel? Not necessarily ma'am nga makakuan gid siya no, makakos gid siya sang baha. So may ara man ma'am nga mga balaan mo kun sa construction, kung under construction siya ma'am, ginapungga na nila ma'am ang drainage para nga makakonstruct sila, para makasige sila construct. So kung makahatag man ma'am sang huol kay tungod nga ang tubig hindi siya makatayo yon dalagan kay tungod nga ginpunggan tungod sa construction. Pero hindi man tanan ma'am, kaya may ara man nga mga kontraktor nga after nila na gani nga mabuhusan, ginabuksan man nila para nga magsige man ang ilig sang tubig. Some of the projects lang, sir? Yes ma'am, hindi man tanan makakosang kwan, pero tidasig man lang na ma'am, may duration man na ang kwan, ang construction. So si contractor mismo gatingwa man nga mapadasig niya ang iyang kontrata. Yes ma'am, hindi man tanan nga project ma'am makahalit ma'am. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Joel Hirasmeya. Alright. Ini si Bombo Angel Pachilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa mga kabaranggayan nga ti masami nag-experience kamo sa pagbabaha ti hapos man lang napalapitan ang city engineer sa office dira sa pagpamuno bin engineer Badong Divinagracia. Kag madasig na magresponde na ang mga tinaod dira nila magkanto kamo dira sa kay engineer Divinagracia. Kag mo man sa kay Mr. Joel Hirasmiyay sa aton sinimatag palamati o galing kiti hindi man ni siling iyang matungdan ginila tanan-tanan mo nga pagkanto nila tapos masulbar dayon ang inyo sining problema, just like dira sa may Don Esteban area nga tido naigoya karon sa tunga-tunga dira ang puno ang barangay Don Esteban Lapos. Ang baga ni Cap Elfren sinayo sinya daw ako diha nahimo sining salaan. O kag may mga proyekto abing may mga drainage system pero sa ulunhan niya to ay kakbalo may mga illegal or informal settlers galito. Nga hindi matayuyon iya sa mga ginapatigayon sining mga proyekto, nagka-delay ang mga ginapatigayon sining mga proyekto bangod sining mga informal settlers sa aton sining mga kabumbo. Ditugay na ning problema naton sa informal settlers ni way payagyapon sang tawag si gani sang katapusan sa aton sining mga kabumbo madumduman talang iya mga pugong or papundo sa flow sang tubig sa aton sining mga drainage system konting ulan na. Sa aton sino magkabumbo kabay pa no hatagan man sa nagakigo itulupangod nga basi hindi man lang iya kay clog nga drainage no, pero mas mayo pa tanan-tanan kita mangin responsable nga hindi lang iya duway sa patugsiling nga maghaboy lang ka maglinapta sa basura kay nagakanto na sa drainage ta amo na nga nagaklag. Magluwasin na dapat ang mga proyekto sa drainage system nga kung may mga informal settlers dira hatagan man sa nagakigo itulupangod sang city government sa lain naman iyang opisina.
4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. May bilin pa kita nga mga balita pero alang-alang na ginaton sining nga tiyempo. Padayon lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa aton sining nga social media platform, Facebook Live, kag sumungman sa YouTube channel. Ara ginagaton sining nga Bombo mobile app kag sa gyapon sa inyo Cinema Radio dial 837 kHz. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isbomot siya Blanco Vergamilin sa imo. Sang manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Plasuala de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plasuala de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus kagang iyang nga banda sa concert at the Plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plasuala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plasuala de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plasuala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Happy weekend! Good afternoon gid sa inyo mga kabombo. It's a beautiful Saturday ba? Mainit ang ating panahon, hindi umulan. Buong araw. Isn't that nice? No? Basin, alternate lang ulan-init, ulan-init. Ini si Tita Regine, nag-abi-abi gid sa inyo. Today is a Saturday and supposedly interview kita sa ating winner. Pero base she's just on her way pa lang. So hulato-lato naton si Cora sang Cagayan de Oro. Pero don't you worry, hindi siya magaling sa Cagayan. Diri na siya sa syudad sang Iloilo. And I do not know, no? Nga wala pa siya. We've been calling her attention on air kay wala gid abi siya sang contact number nga ginbilin diri sa aton. Tapos ginsulat niya lang ang iyang kasaysayan. But anyway, basi ka pa mati ikaw dira, ma'am, pwede ka pa makahingagaw. Sige, I can wait for you until mga 2:45. Right? Ang importante nga makaabot ikaw diri, may dala ikaw nga gin-xerox mga ID kag ma-interview ko ikaw para nga makuha mo ang imong 1,000 pesos nga cash. But anyway, no worries para sa aton whether mag-abot or hindi mag-abot si Cora, ang aton nga winner. We have stories nga basahon naton para sa inyo as we bring you this afternoon's edition sa kahapon lamang program. So welcome mga kabombo. Kaupulan niyo si Tita Regine. Here's our song for you from Jose L.G. Fuentes, Panumpa. Mayong hapon. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nagambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurat yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita
Panumpa, Jose LG Fuentes, oras naton, it is now 19 minutes after 2 o'clock. So far, daw wala pagkikita-kakita sang landong diri ni Cora sang Cagayan de Oro. But anyway, later on, mag-a-announce kita new winner naton for this week. Gani nga, alert kita, bantay gid kamo ang aton nga mga letter senders sa sininga semana, ang ilang mga sulat, aton nga nabasa. Samtang wala pa kita, makikita diri kay Cora. While waiting para sa imo, Cora, I hope makahingagaw gid ikaw kay kanugon man sang imo nga premyo nga 1,000 pesos. Ano abi kay mga bulantero kag bulantera ini sila no nga mag-asawa. So most probably basi nangin very very busy gid sila no. Busy on a weekend. But anyway, sige lang we're not closing our doors. For the meantime, diri kita sa sulat ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kag tanan nga tagpalamati sa sining programa kahapon lamang. Inday Regine, ining akon kasaysayan, parte sa dumot. Suno sa nabasa ko sa Bible, nga sala maghupot sang dumot sa imo isig katawo. I hope okay signal nyo da ha. Okay kita. Okay, sige Lord. Basta sa akon lang ang monitor. Anyway, galing Inday Regine, kung sobra na gid, makahupot ka sang dumot. So, Ari Inday, ang inagyan ko sa paghupot sang dumot. 4th year high school, may isa ko ka-classmate, permi niya ako ginabuli. Ti isa ka best na kibot ako, gulpi lang, may nagtiro sa akong nga dulunggan. Ang iyabala, linukot nga papel, paagi sa lastiko. Ginbalikid ko, gakadlaw siya. Ginpalapitan ko siya, kagduplaan. Wow. Sa kamya gidi, no? So, isa pagid ka, bes. Gintukso ako sa akong maestra sa pagsulat sa blackboard. Pagbalik ko, sinikaran niya ang tiil ko, natumba ako. Maayo lang, sasabak ako sang classmate na mo nakatupa. Sumbagon ko siya, tani. Galing, gintambagan ako sang akong maestra. May isa pagid. Gintukso ako sa akong maestra. Pagpungko ko, may chewing gum sa akong dilargo. Tiginambalan ko siya. May adlaw kagid. Bago ginpadiwalaan niya ako. Ginsugid ko siya sa amon guidance sa counseling. Tingin patawag siya, upod sa manang niya. Nangayo siya sorry sa akon. Nagkumusta pa siya sa akon. Pero Inday Regine, daw hindi gid madula sa pensar ko. Sang una, sa tunga sang isat kag IHS, may riles na dira. May nagabaligya pamahaw, kag hapon may tuba nga ginabaligya. Damo dira ang barkada ko. So nanugid ako sa ila, naghambal sila. Itudlo bala sa amon. So isa kahapon, naglibot sila, naglabay sa amon kwarto. Gintawag nila ako. Pagkahapon buhi namon, ginsugata sang barkada ko ang classmate ko. Munto nga pang buli. So pagsugata, ginsiko niya, igo sa dughan. Naghambal ang classmate ko. Gapaniko kamuaw. Tisabat sang amigo ko nga makasaka. Dalagabot sang kutsilyo. Tipagkita sang classmate ko, nagdalagan siya balik sa amon kwarto. Mapilahan ka adlaw, wala ko na makita. Gali, naguntat siya. Ari pagid. Dumot sa maestra. Isa pa kadalaga. Bilang isa kami ka barangay. Permi kami nga nagasundanay kun aga, pakadto sa eskwelahan. Maestra ko sa math. Inday Regine, ginaako ko. Mango ako sa math, sa arithmetic, sa algebra. Ay ambot, Inday Regine. Bisan anhon ko katuon, hindi gid ako kasaulo. Bisan subong, hasta subong, ay mango ako gihapon.
May tiyangge ako, gasaleg lang ako sa calculator kung magsinsilyo. Isa ka bes, ginpatawag ako parte sa grade, ti sabat ko, permi man ako katuon, ma'am, galing hindi magsulod sa akong ulo. Kag paano ako katuon? Kaya ang suga namon kinki, masakit sa mata ang aso. Tapos permi ako gutom. O pero inday Regine, wala agad kaluoy. Sang pagsira klase, ang grade ko, 65. Hindi man lang wasay ha, 65 gidya. Ti, back subject. Isa ka tuig ang balik-balik ko sa pensar ko. Wala gid kaluoy, bisan sa pagka magkabarangay na lang namon sa pensar ko. Basi pila ka adlaw, mangayo bulig sa akon, andam ka, imo subong akon ang buwas. Hala. So hindi Regine, dawli na bu sa bato. Madamo nga tinuig ang nagligad. Nakaobra na ako sa barko. Bulan sang December, passenger season sa Pier sang Manila. Nakita niya ako, gintawag niya ako, kag mangayo sang bulig sa pensar ko. Ari na, makabalos na ako. Pero inday way ko nahimo, kayang ila ticket, chance passenger. So ginkuha ko ang ila tickets, kag papermahan kay kapitan. Amo ato, nakasaka sila dayon sa barko. Ang problema, wala naman sila matulugan. Bale, 3 sila, puro mga maestra. Ginhimulatan ko nga matagaan sa tululugan, bisan folding bed lang. Pagkaaga, gindulungan ko sila pamahaw, itlog, kag hotdog, kag energy drink. So samtang nga nagkakaon sila, nagpungko ako sa tupad nila, kag magsiling. Palangga gid ako ni ma'am sang una. Ginatagan niya ako grade nga 65. Paano kadlaon do ka upod niya? Naghambal ang isa. Mayo, wala mo gindungtan si ma'am mo? Nagsabat ako. Ako nga tawo, hindi madinumtanon. Galing, madinumdumon. Kag sa matuod, ma'am, ang gintudlo mo sa akon, wala man ma-adapt sa akong trabaho, wala man ma-apply. Abaw, ka madulumdumon, kagid matuod. Kagkatugay na sadto, dumduman mo pa? Sabat sang upod niya, kalimti na ato, ipaanod sa balod. Isa naman ka, bes. Gapatabok ako. Si ma'am, gapatabok man. Nakita ko, gadari di siya maglakat. So, alalayan ko siya. Kag ginpamangkot ko siya, ano ma'am, galain ang pamatsyag mo? Sabat niya, gahanas ang pagginhawa ko. Ti ano, siling ko idulong ko ikaw? Wala siya magsabat. Gindulong ko siya sa ilabalay. Pagabot ara ang yautod nga lalaki, ginpakilala niya ako. Siling niya, estudyante ko sang una, subong seaman. Nadumduman ko pa sang una, palangga gid ako ni ma'am. Hambal ko, gintagaan niya ako grade nga 65. Di mo gid malimtan ha. So nagsabat ang utod niya, ay abaw, kataas gid, di pa tamaan mo? Isa lang kita kakali, wala mo gitagaan sang pabor. Mayo lang, wala siya magdumot sa imo. Kung iba niya estudyante, siguro gindisog ka, kag singganan. Sa una, 65 ang grade ko, buligan ko pa ikaw. Maayo, no? Hindi madinumtanon ng estudyante mo. Sabat ko, why na ato nagligad na. Pero ako, hindi ako madinumtanon, pero madinumdumon. Sige ma'am, pauli na ko, paway lang, kabay mag-ayo ka. So sa mga maestra, no, kung manguang inyong estudyante, hindi man ninyo pagpatami, tanawang iba, naghikog. Ikaw, Inday Regine, basi tagaan mo man ako sa grade nga 65, kay permis sa spelling ko, kay dumtan tagid ka. Padalhan ko ikaw, sang isa ka sako nga sulat. So, salamat na lang. Kabay, tagaan ka sa maayong dawas para madamo pa ang sulat kay imo mabasahan. Ang tagsulat, Lolo Dencio.
Bao Lolo Dencio, ako pa ya imugin hangkat. Bring it on, Lolo Dencio, bring it on. Ipadala ang isa kasako nga sulat. Ay, wae ko man, mabasa, malang kuya. Mamate, malang na sila ya, di ba? Hindi man kuya madinumtanon, Lolo Dencio, kag mas ilabinagid nga hindi ako ya madinumdumon, kay more na gani ang lipat ko lo sa edad ko nga ini. Pero for sure, ikaw, Lolo Dencio, never ko gid ikaw nga makalipatan. Ikaw pa. Anyway, thank you gid ha. Gid parakak mo naman ako. Hindi lang ako sigurado gid. Pati ang aton yung mga listeners. Salamat gid luhuman. Amo gid na iya, no? Nabla ko ginhaboy kasang bato, habuya, balik sang tinapay. Basta wala lang bato nga upod ang tinapay, ha. Kalimti na lang tutuod. Gani man, no? Baw. Hindi man lang wasay ang ginahatag sa imulo. Ako yung gapati ko, no? Why isang tao nga mango, Well, sometimes, seriously speaking, no, we also have to question ano ayhan ang manner sang teacher sa pag tudlo sa klase nga may mga estudyante nga hindi gid makakatch, nga may mga estudyante nga do hindi gid no makahibalo, no matter ano ang ilang pagtuon kag ano ayhan ang manner, no, sang teaching sang teacher, ano ang iyang style sa pag-teach nga do hindi niya gid ma-penetrate kag hindi niya gid mapaintindi ang bata. You know, hindi lang man ang estudyante ang dapat naton nga questionon we also have to question ang aton nga mga teachers, and dapat, no, sa side sa mga teachers, they also have to think makuton man nila ila kaugalingon ay nga ayhan ang ini nga bata nga bisan ano nakaklaro sang akon nga pag tudlo sa iya nga hindi siya ka-catch, or siguro dapat tundumon man naton basta hindi gid man ako klaro sa akon nga pagtudlo. So you could have find ways para nga you have to find ways para nga kumbaga i-take mo gid na nga challenge, no, ang ina nga estudyante nga hindi gid siya makuha-kuha. How come ang iban makuha pa nila? Bisan pa naghahambal siya nga kingkid ang ilang suga, tapos gutom siya, no? So paano siya nga makatuon? So kanami man kun tani, no? Kung ginukudan, kagin kumbaga ginid-iran kag wala bala sila nga dugid pabayaan lang, no? Ay, hindi kayo makakuha, bala kada 65 yung mga grade. But anyway, Lolo Dencio, mayo man na, no? You taught yourself. Bal mo, dumtan mo gid siya, pero sang ara na nagka-chance, no, nga maka-encounter ka mo nga duha. Sa gihapon, ang imo nga kaluoy, ang imo nga kabuot, nagpangibabaw. Kag ang imo nga, sa gihapon, no, ang desire to do good, no matter, ara sa pensar mo nga, mabalos ka gid, kay ti madumot ka, pero ti wala man, no, wala man, Lolo Dencio, buot ka man gyapon sa iya, gibuligan mo man siya sa gihapon. Ti kundi na may matsyag mo. O, di ba? 33 minutes after 2 o'clock, basta, bring it on. Ang imo isa kasako nga sulat, kay basahon ta, diri sa KLP. Magapanumbalik kita, you're still with Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ari mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo.
Maghugas sa mga kamot bago maguyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. 6 minutes after 2 o'clock, so far wala pa gid dinahom-dahom ang atong ginahulat diri nga winner si Cora sang Cagayan de Oro nga ari na diri sa syudad sang Iloilo. So, proceed kita sa atong next story, and that would be from Inbi, sang probinsya, sang Iloilo. My dearest Tita Regine. Kumusta na kamo mga katapos ng Bombo Radio Philippines? Labi na gid sa imo, Tita Regine, sa mga fellow active KLP lovers ko, letter senders, and sa inyo tanan, mayad gid nga hapon dyan sa inyo. Isa kaaga at 9:30 in the morning, brown out, way kuryente, malinong ang palibot. Nagpungko ako sa mayor nga puwerta sa ngamon balay for the sunlight and fresh air. Nadumduman ko, sang waay pa ako sa dumaka-teach, nakig-istorya ako kay Lord, ginpresentar ko sa iya ang ako niya problema. I sincerely made a commitment nga kung pasudlo na ako sa pagkamaestra, ihalad ko ang akong trabaho sa iya. My choice to be a teacher was a very precious thing for me. Why? Because I was truly, fully inspired to know him my model, being our greatest teacher because of his infinite love to humanity. Gintudloan niya kita sa mga mayad nga buhat kag pagtulunan suno sa iya kasuguan. From that moment on, my thoughts kept on wandering. So I paused for a while with a long breath, thinking of what life is all about. Sugod sad to, waay na ako mahimutang diya sa Iloilo. Kung hindi ako makamaestra diya, masituya na ako patudloon sa ibang nga tribo sang Pinoy. Hambal pa sa mga tigulang, ang basi, buhi. Basi tuya, tana sa unhan ako makaobra. That's why I tried hard to win the permission of my parents. Tama gid kad ako sang ila pagpangindi nga dawaay na gid ako sang may mahimo pa. Duro lang ang rason. Maski nagakaon lang kita sang tangkong dia, basta nagairiringaw lang kita, malipayon na.
Basi anong matabo, tuya kanimo sa ibang lugar, kag mapatay ikaw kagutom, o kung basi anhon ikaw to sang tao, kay do kasuplada sa imo. Sino ko nung mga pen sa imo? Oh, nay, tay na ano ka mo? Ang aton makagagahom kag manluluwa sa mga pin sa akon. Ang akon guardian angel nga ginapabantay ni Lord Jesus nga akon protector. Akon ginatugyan sa iya ang akon panglakaton nga magmadinalagon. Ay about Tita Regine, sa kabudlay gid. Ginahibian ko si nanay kag tatay, adlaw gabi, kag waay ron takon dayon magkaun-kaon. Ginambalan pagid ako nga, sinunoy mo gani, nagpanaw sa Minduro, nakamaestro ron tuya, pay anong natabo? Nagpauli man, kay maging pabusong tuya nga mangyan. Kag pag-abot dya, nang-apply sa trabaho sa syudad, kag nakauro-ubrado man gani, pero waay naman waay malimay ka bulan, maging ka-live-in, ini nga babae. Nagbusong, kag samtang hindi ron matago ang tiyan, ginpatawag si Nonoy sa mga ginikanan sini, nga gusto pakaslan ang ila anak. Do tinakpan sang langit, si nanay kag tatay. Amo na to ang akto, Tita Regine. Ngigin pautwas ko man ang akong diretsyo. Hambal ko. Nay, tay, iba si Nonoy, iba ako. Hindi ninyo ako pag-idamay sa iya nga pagpaslaw sa inyo. Halog ang iya commitment sa inyo pag sa Ginoo. Maluoy ka mo. Tawi man ninyo ako sang kahilwayan nga makatrabaho sa iba nga lugar. Mabakod ang akong pagkapyot kay Lord. Nga kung mahimo, iyagid ako imawan, kag ubayan sa akong nga pagpasimpalad. Pangita trabaho sa iban nga lugar. Gusto ako makabawi, matumbasan ang inyong pagsakripisyo, nga natapos ko ang kurso nga nagustuhan mo nay, kag akon man nagustuhan Tiabi mo, Tita Regine, nasurpass ko man ang 3 kaadlaw nga paghiribion ay nagsinakit ang ulo ko sa kagutom. Tito, ay ka na nagkaong-kaon. Tagadayan-dayan lang ako sa palibot, kag magkaon sa mga prutas. Nag-vegetarian ako for 3 days. Kag kaisa ako hatagan nila sang permiso. Nag-hunger strike kagle. So ano abi, si Toto si nagkomentar nga kung pagustuhan ako magpanaw, pagbalik ko, magkulintas na ako sang lampin. Ginterminuhan niya ako. Na-discourage ang akong mga ginikanan. Nagsabat si TOD nga, mabuot ako, why bisyo, hindi man barkadista, kag higarahon. Why not give her the chance to go for greener pasture nga makatrabaho? So amo to nga daw naghaganhagan ang fear ni nanay kag tatay. Kaya ginatagan nila ako sang permiso. Ginhakos ko sila itugot, kaya ginhalukan sa akon sobrang kalipay. Nagadancing ang akon kasing-kasing sa kalipay. Pero nagaturo ang luha kag sipon ko to thank them and of course our dear Lord Jesus nga nagbuot kag nagtugot sang amo nga permission. Fast forward, tita. Dako nga challenge ang nasugata ko pag-report ko sa school. Ginhatag man gani sa akon ang English subjects nga load, pero waay math major nga mag-handle sang math subjects. So, ginpa-load ni sir sa akon. Though hindi ko major ang math. Mismatch kidi ang labas. Pagpamangkot na sa akon kung kaya ko ang akon sabat, I'll try, sir. Tapos ginpangayo ko ang dako nga kaluoy ni Lord. Nangamuyo ako. I requested Him to help me, give me the wisdom, knowledge, and skills to tackle the challenge. Tungod sa akong sincero nga pagserbisyo sa mga tao para sa iya. So, I personally bought the prescribed teaching materials. Sang sige ron ako nga nagamaestra na, permi lang ako makabaton sang sulat halin kay nanay kag tatay. Mga advices, pahanumdom, mga don'ts nga dapat ko gid likawan aron ako mapahilayo sa katalagman.
dali-dali kuman balusan nga ako diya okay man palangga man ako sa mga estudyante ko kag sang ilang mga kabataan or sang ilang nga mga ginikanan. Feel at home na ako diya, well adjusted na kay mga friendly man sila. Tita, sang pagbakasyon ko pag sira sang klase, waay gid ko ginsugid nga ginpetisyonan ako sang PTA sa rason nga hindi ko no ako cooperative. Dayon adtong hapit ako korneron sa mga ginikanan ni N nga nakagusto sa akon. Puwerte ila paghawid nga mag-overnight ako sa ila tapos panyapon. Bilang pasalamat sa pagvaledictorian sang ila nga apo nga ako ang advisor. Kag ang kayuan mag-collapse nga pump boat amon nga ginsakyan pag-attend sa district meeting. Di akong di atanan, ginlikom sa ila. Kay basi, hindi na ako pabalikon sa akong ginatudluan. Duro, padaan ako istorya, pero do kalawig na, Tita Regine, kag basi ginakapoy na ikaw sa pagbasa. So, diri na lang anay kita, maghunong, kag manghangaw-hangaw. So, salamat kay Tita Regine sa imong pagbasa sa among nga episode. Kagabay pa, nakahatag naman ini isang leksyon sa aton yung maginikanan, kag sa aton mantanan. Kabay pa, hindi ikaw magkataka paghatag sang imo nagkakaigo nga panugdaon. So may God bless you, your family, and my fellow listeners of this interesting program. Always in B, sang Iloilo Province. Walan B, aside siguro sa mga fears ng imo nga mga ginikanan, no, ibinigay din nanay mo. Bo super palangga, kagidya siguro katama. That's why hindi sila luyag nga magpahilayo ka sa ilang nga panulo. Amo ginaiya, no? Kung tama ka, loves. Kung tama ka palangga, ginapalangga. But anyway, kita gid guro nila, no? Grabe ang imong determinasyon, nakalabot ka pa yung hunger strike. And mutui, you are standing firm sa imong nga luyag. Nga ihatag nila ang ilang permiso nga i-allow ikaw nga maglakat sa malayo-layo nga lugar kay didto no magapanugod ikaw sa imong pag apply sa imong natun-an sa imong kurso bilang isa ka maestra. Syempre no kung ipanugid mo to sa ilang tanan nga mga kabudlay mo ang tanan nga mga napag-encounter mo nga ti do malapit siguro no nga mag-give up ikaw ti syempre they would be the first people to tell you puli ka na di inahambalan ka gid sang una hindi kada pero namilit ka gid do maamo gid no ato nga ginapaabot sa mga ginikanan tapaya grabe ginadaan ang ilang nga pag-monitor ang ilang nga pagbantay ilibinagid sa pinalangga nila nga bata but anyway. So, kabalo ka man magkapan-kapan and I am sure you learned so much sa satong pagpalayo mo sa imong mga ginikanan and you found contentment. No? Nga at least, nakapanugod ikaw, nakaumpisa ikaw nga makatrabaho, gamit gid ang imong gintapusan na kurso and ang isa pa gid kabutang nga kinahanglan, no? Another struggle para sa imo, inang the fact na wala ka na sa luyo sa imong mga ginikanan, you are by your own kay kinahanglan, no? I-prove mo sa ila nga makaya mo, nga masarangan mo para wala basulay, no? Gingusto mo na, di ba? So we understand kung nga ang nagapang tabon-tabon ka man, wala ka nag-share sa ila sang mga na-encounter mo nga mga kabudlay kay tibudlay na, no? Kaya share ka lang para basi next time around ay puli ka na di hindi ka na da hindi gani sugaton ka na gid para nga pabalikon sa inyo nga balay. But anyway, that was the start and the rest is history. Tayo yon ang imong tudlo kag I am sure no along the way damo ka gid wala ka lang ga-impart knowledge, ikaw mismo no damo ka man mga na-learn sa mga tao nga imo nang encounter, sa mga kabataan nga nag-agi sa imo bilang ikaw ang ilang advisor, ikaw ang ilang teacher,
And I am sure hindi ka magdugay kung wala ka nag-enjoy. Kag wala mo gid, no? Gina-treasure ang imo nga profession. So that means love mo gid ang imo nga profession, kay gina-treasure mo gid ang imo nga profession, and love mo ang mga tawo nga imo nga na-encounter bilang isa ka teacher. And it's good nga nakabalik ikaw diri sa aton nga lugar gid. Mahaba man daw ang prosesyon, babalik pa rin sa simbahan. Anyway, thank you so much gid for this particular story nga imo gin-share diri sa aton in B, sa probinsya sang Iloilo. 50 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahanamdom. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon. 2:52 in the afternoon, kay inahambal ko, ginatagaan ko lang si Cora sa Cagayan de Oro City so until 2:45 para nga pwede ta pa siya nga ma-interview. But since nagpasar na kita sa aton nga gintalana nga deadline sa iya, so gusto ko lang nga officially nga i-announce, Cora, sorry gida, pero forfeited na ang imong 1,000 pesos. Sayang, but anyway, we know nga you have your valid reason for not coming here sa imong mga schedule of interview. But anyway, sige, you can always write to us again. Who knows, basi kung mapilian liwat ikaw bilang aton nga winner. Since may gamay pa kita nga tiyempo, sige, mabasa kita another story from Lola Ampering. Dearest Tita Regine, magandang hapon sa lahat ng mga katulad ko, ng mga listeners, mga letter senders. So, tanan nga makatapos ang Bombo Radyo, ilibinigid sa imo. Napisanan ako nga magsulat subong para ipadala ko sa kaibigan ng pamangkin ko sa Grand Plains. Balad mo tita, Lunes kay Biyernes lang nga nagkakadto ini sa Iloilo. Kay may ginaasikaso siya nga pala nga buhian. Tita, nasirado na ang mga tula ko sa envelope, pero ginbuksan ko para nga ilakip ining akon nga sulat. Tita, may luyag lang ako nga i-share sa imo. Ang parte sa akon nga naagyan, nga hindi maayo sa akon nga tagipusoon, sa akon nga feeling. Tungkol ito sa mga kamag-anak o mga pamangkin at mga apo ko na nagbakasyon galing sa abroad. Siyempre, no, daw ginbatsyag kugid ang kasubo or ang hindi manami nga feeling ng iban sa ila, nagbalik lang sa abroad, wala man lang nagbisita o nagpamasyar diri sa akon. Titita kon sa bagay, hindi naman nga sa luyag ko ang mga pasalubong, ang pera, kung ano-ano mga bagay, kundi inabala nga makakitaay man lang kami. Sa mahabang panahon nga wala kami nakakitaay. Baw gani Tita Regine, nagatulo ang mga luha ko nga ang mga tigulang sa subong do ginabaliwala na. Kulang sa pag-alaala o sa pagmamahal.
May ara pa nga di ko magustuhan nga kung sila balaya nagairinaway or wa isa nagainintindihanay nga ako yung matanda na nga ang ginadalahig pa nila sa ilang gulo o di pagtiiintindihan. Sana ang gusto ko wag nila akong idamay, di ba Tita Regine? So Tita Reg, sana may marami pa akong i-share, pero tinagatulo naman ang luha ko, kag medyo malabo na ang paningin ko. So I have to close now with my love, kisses and prayers to you and family. Anyway, may-ari naman ako diri nga mga tula, tani magustuhan nyo. Salamat kid and God bless us all. Lola Amparing. Taong naglingon sa pinanggalingan. Noong unang panahon, hirap na hirap. Tinulungan para umunlad ang kabuhayan. Ngunit sa kaunlaran, sa bigay ng poong may kapal, sa ngayon, hindi na makalingon. Sa hirap, tiis na pinanggalingan. Aanin ang kasaganahan, kaligayahan at kayamanan kung hindi ka naglingon sa hirap na pinanggalingan. Darating ang araw, ang ganti ng ating poong may kapal madadatnan. Bigla lang darating ang problema galing sa kalangitan. So ang mabuting ugali, isipin ang dating pinanggalingan na kahirapan. Walang tao na tatagal sa mundong ito. Kaya maging maawain, matulungin, at huwag kalimutan ang pinanggalingan. Ang awa at grasya ng poong may kapal mananatili sa buhay mo. Baabi mo sa tang ginasulat ko ining sariling sikap ko nga tula ay nagatulo ang akon nga mga luha. Tungod sa malawig bala no nga pagpangabudlay, mga pagtitiis ko, wala ang ganti o tulong akong natanggap. Kaya manalig, magtitiwala lang sa ating poong may kapal. Bigyan tayo ng mabuting kalusugan, kaligayahan, habang buhay tayo sa mundong ito. Kaya ang aking payo o pangaral sa lahat, maglingon sa pinanggalingan upang makakarating sa parunoonan. Bigla na lang huhulog ang awa at grasya galing sa mahal na poong may kapal. So maraming salamat sa inyong lahat ang nagmamahal, Lola Amparing. Sa pagigkapoym, ang ugali. Taong madaldal, kakaunti ang gawa. Mabuti pa ang tahimik, nagkakaroon na pa ng kabutihan. Kahit di ka magsabi-sabi, malalaman din sa iyong kilos o gawa. Isipin na ang tao may sariling damdamin. Di mabuti ang masamang mga bulong-bulungan. Ito'y nagbibigay ng matinding kasamaan sa puso ng kapwa. Isipin na may Diyos ang mundo, hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. Kung binigyan ka ng awa at grasya ng poong may kapal, pasalamat ka at bigyan man ang nakakaawa, magbigayan at maging matulungin sa nangangailangan o mga dukha. Itapon ang kayabangan, itanim sa utak natin ang magbigayan upang mananatili ang awa at grasya sa iyo, ugaliin ang pagkamatulungin. Ang wastong ugali ay bibigay sa atin ng mabuting kalusugan at hahaba ang buhay na masaya at maunlad. Ang mabuting ugali ay di makukuha sa kapwa, kaya ingatan upang mananatili ang kasiyahan at kaunlaran sa buhay mo. Taong may mabuting ugali, magkakaroon ng maraming kaibigan. Maging masaya at malusog. Hahaba ang buhay sa mundong ito. Sana magustuhan ninyo. Love Lads, Lola Amparing. And I guess, Lola Amparing, until there na lang guro kita, ha? Actually, may isang tula pa. Pero sige, next time naman. Anyway, sa inyo man, ng mga luyag nga i-share diri, tula man, or kasaysayan man, whatever, pwede nyo ma-share. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon, kamayin, no? Tapos ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I am about to announce ang ating winner sa sininga hapon, pero of course, ginapasalamatan ko anay ang tanan-tanan natin yung mga
letter senders kag sa mga nagpaladala sa ilang mga kasaysayan. Don't you worry. Ang mga nag-email, nakita ko ng inyong mga stories, so ginapasunod lang natin. And yes, may ara to, June 24, that would be Monday, no? Ang iyang request. So we have one story for Monday, nga ginpadala diri sa aton, kag na-receive ko na ang iyang story. So sa inyo dira, ha? Just keep on sending ang inyong hindi makalipatan yung mga istorya. Leave us something, no? Like motivations, inspirations, kag kung ano pa nga mga makahatagid sang kaayuhan sa atong tanan. So sa tanan natin yung mga letter senders, thank you very much gid sa inyo to win 1,000 pesos in cash. Siya naman ang aton nga mga next nga interviewee next Saturday na ina, June 29. Hala, lasig na lang matingko ang bulan sang Hunyo. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner for this week. Survival Daughter sang Uton. Again, Survival Daughter sang Uton. With that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo tanan. Sige, enjoy naton na ang one day. Ang one day off naton. Enjoy, and basi makalagaw ka muda, share lang ang mga nami nga ma-experiences. Email dayon, sulaton dayon, kay ipadala dali sa KLP. So see you on Monday sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. Kag magasunod na ang inyong mga paboritong mga dramas in the afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. See you on Monday. Good afternoon and God bless.